Chinram le Chin miphun ca nun pek in a dirmi Chin ralkap kan si. Pathian pekmi kan ram hi kan kilven lai. Ralṭha le ṭhawng ngai in teinak kan hmuh hlan tiang hmai kan nor lai. Rethei le thabatnak tam ko hmanhseh lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Nilin khua al ruahsur zong hrial loin Mualchin pasal ṭha hna he Chin nusal ṭha hna he ral kan do lai. Liamcia pipu hna nih ram an dawt caah an nunnak tiang pek in an rak dirkamh bang nihin ṭhangthar seino kan dir ve cang lai. Kan ram kan luatter lai, tuanbia thar kan ṭial lai. Chin ralkap hna rethei le thapatnak tam ko hmanhseh lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Nilin khua al ruahsur zong hrial loin Mualchin pasal ṭha hna he Chin nusal ṭha hna he ral kan do lai. Miphun thleidannak zeihmanh um hlah seh. Nu khat hrin u le nau Chin miphun kan si. Hohmanh i ṭhen loin kan dohṭi ahcun kan cung Pathian thawngin kan tei hrimhrim ko lai. Chin ralkap hna rethei le thabatnak tam ko hmanhseh lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Nilin khua al ruahsur zong hrial loin Mualchin pasal ṭha hna he Chin nusal ṭha hna he ral kan do lai. Dinnak ca ral domi ralkap kan si. Luatnak ca ral domi Chin ralkap kan si. Kan ralbawi Jesuh nih kan hmai ah kan hruai, kan ral teitu a si. Amah bochan ko u, Chin ralkap hna. Rethei le thapatnak tam ko hmanhseh, lungrual in teinak tiang kan kal ṭi lai. Nilin khua al ruahsur zong hrial loin Mualchin pasal ṭha hna he Chin nusal ṭha hna he ral kan do lai. Khuazakip ummi Lai miphun hawi hna nan rak dam cio hna maw? Ka hin tuzaan ah kan van lang i tuzaan biaruah ding kan i timmi hi US election thimnak kong le kan ah tuni ah Biden zong nih president kai cu ti le lo ti bantuk hna kha thawng van len tikah ka hin Salai Lalramthang hi US lei kongkau cu a thei lei a dawi cem kan Lai miphun ahcun si caah khan amah hi kan van sawm. Cun kan ruah ding hi US lawng si lai lo i kan Kawlram lei boruak, Chinram boruak AA an hong luh ning le CB he na pehtlaih ning zong kha ruah ding kan i tim i ho cio paoh nih kan bia kha a dih dongh tiang rak ngai u law ho cio paoh nih tuzaan i bia kan ruah dingmi ah hin nan hawile sin zongah hrawmh khawh kha rak zuam cio u ti zong kha ka han van chim hmasa zong ka duh. Hika hin Salai Lalramthang an ti ko ning law vei ah sung sung pa ti ma kan auh deuh hnga. Tuan lio zong ah khin kan chawn pah lengmang. Lungli Post ka tuan lio zong ah kan chawn tawn. Tuzaan bantuk in caan na van ka pek le kan i lawm. Keimah nih hika hin page thar ka tuah i kan miphun caah ṭhahnem ko lai. Kan miphun nih lenglei deuh ah kan ruahnak le kan theihhngalhmi kha va ral deuh hi pet usih ka ti i Chin Bridge of Hope ti kha a min ka bunh i a tawinak in CBH ka ti i a caan ah hin Mi tampi nih cun Chin Brotherhood an rel i atu zong he a ka soiselmi ca ka kuami na min cu thleng ko a ka timi zong kha an tam pah i mipi hna caah kan tuahmi si ko caah khan min te hna i an dawnkhantu hna nan um ah khan cun thlen khawh zong kan zuam te ko lai ti zong kha ka hin a rak ngaitu thazaang a ka petu hna nan sinah khan van chim chih zong ka duh. Hika hin Salai Ramthang na dam ko tin ka ruah le tu bantukin na caan tampi le nai tit khawtmi tampi lakah caan na ka pek i na cung kai lawm ti kha van chim hmasa ka duh le ka van nolh rih lai. Hika hin kan biaruah dingmi hi US thimnak kong Biden nih president kai cuh ti lai lo a ti i makha kongkau kha theih herh ngaingai mi si caah khan mah kha tuzaan kong ah ruah ding kan i timh si. Cu lawng si loin atu Chin ram ah AA nih kan ram lei ah hung lut in kahdohnak miphun pakhat le pakhat huatnak ral a kan thawhtermi kong zong hi tampi a kan chimh lai. Cun update kha tlawmpal van tuah hna ka duhmi cu ka hin tuan lio ah khan mi tampi nih AA kainak kongkau kha ka han kan phei zong kan post i a dik maw dik lo ti kha lih timi zong kan um sinain a dikmi si AA kha nizan tini zong ah khan an kai chap i tamlak te Lungpi khua atu hi khua an sa ko ti kha kan theih ṭhan. Cucaah cun thawng kan thenhmi hi khika lei ramchung lei nih a dik thlir tein a kan chimhmi si. An um an kalnak zong kha kan theih kan theih viar ko. Hika hin van chim awk ṭhat ahcun kan chim te ko lai. Cucaah cun AA kha CNDF nih an sawm hna i atu hi Falam kah man na timh maw, Rihkhawdar ma kah na timh maw, mah kha hngalh si rih lo. Cucaah cun AA kha na kaipi ko hna ti zong kha thawng van thenh chin hna ka duh. Cun Hakha i ralkap tali kam i thongtla minung 62 a chuak timi kha a hmaanmi si. Mah kha ah khan ka han van peh ka duhmi cu mi tampi nih tam tuk khin credit a lak si loin an chuak ti tial vial kha za ko seh. Pakhat le pakhat nih credit kanmah khi phoih lei kanmah lei ti bantuk i credit kha lak kan duh deuh sual si ahcun makha nih khan pakhat le pakhat huatnak chuahter lai i pakhat le pakhat kha khi nehhnu ah buainak chuahter lai. Cucaah cun a chung i rian a ṭuantu kha a hmaan ding te kan chim si ahcun makha lio caan ah khan ralkap kam ah CNA ralkap bothum kha a chungah thong a tla vemi si. CDF Hakha minung pathum kha khaka thong chung ummi si. Makha pathum pali hna a fonh i amah nih an tactic an chuahnak in makha thong chung in minung tam vialte chuahnak kha si ti kha ka han a tawifiannak van chim hna ka duh. Siahcun kan biaruahnak kha ka han kan kal lai i zei si poah hika hin oi tampi cu kan tong cang ko sihmanhsehlaw hika ka face ah hin ka hin ka channel te ah hin theihternak kha van tuah ve law macun kan biaruahnak kan kal te lai ti kha hika ka van sawm ta duh. Kawn thei ma? Sungsung pa ko an thei ma? Kawl fiang ve ma? Ah, mun fiang. Si ahcun kan biaruahnak kan kal lai i nangmah nih a hmasa ah theihternak van tuah ta la mah kan khan kan biaruahnak kan kal te lai ti kha kan sawm ta. The Chin Break cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei. Nan cungah siaherhnak he nan van ka sawm tawn i ka hin platform nan van ka serpiak i lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh i tuchun hi zarhpi ni si. Tuchun kha pum ah na tuan tein kai pum ve. Kai pum khawh bak in tu hi ka rak lawi si. Ka angki zong kai thleng rih lo. Ka van ṭhu colh. Pariat bak ah kan thok lai ti si caah khan ka angki kai phoih le kai ve ah khan cun ka tlai la ka ti le ka hong ṭhu colh le tu bantukin a kan zohtu ramchung ramleng in unau chungkhat hawikom vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu nai ah ka hin kan host nih a van chim bantuk khan tuchun cu 3 breaking news ka tampi nan rak theih theih cio lai tiah zumhnak ka nei. Le a pakhatnak ah zei kan ti lai tuchun i thawngpang chia kan ti lai ma thawngpang ṭha kan ti lai US thawngpang lakah hot bik mi si. Biden nih president i cuhnak in kai ngol timi kha tu tuchun ah khan official tein a thanh. I ai ngol pin ah khan Vice President nu Kamala Harris kha endorsement ka tuah ti ah khan a ti colh. Le mah hi kong ah hin zei ruang ah dah tu uit tu zarh chung ah hin ai ngol? Zei zei nih dah hi ngolnak a chuahpi timi te kha a hnulei kha tlawmpal te kan van zoh ṭhan ta lai. A pakhatnak ah Democrat Party nih hin primary election an tuah. Primary election cu a luan ciami thlali thlanga khan rak thok cang si. Anmah party chungah hin party a duen kan ti la cu party chungah hin aho dah 2024 ah Democrat Party aiawh in president ai cuh la timi kha zuamnak an rak nei. Cu zuamnak ahcun Biden zong khi Biden kha a biapi bik ai zuammi si cun a dang ai zuammi zong kha an um nain kha pawl kha cu chim tlak khin si lo. Na heavyweight taktak i ai zuammi kha cu Biden si ko. Midang nih khan an cuh an cuh an cuh tuk lem lo zeicahtiah cun US election ah hin vice president a ṭuanmi nih a ṭam hnihnak kai cuh ṭhan lai ti si ah khan cun a phung bantukin a kal kan ti la cu traditional bantukin a kal i aho nih khin va cuh tuk khi um lo le tuten zong cu mah ning te khan a vang kal a vang kal le ai cuh ka zong ah hin President Obama siseh cucun Senate i an Democrat a lu bik Chuck Schumer siseh cucun House i minority leader timi Jeffrey siseh anmah zong nih khan endorsement ṭha tein an tuahmi si. Biden kan dirpi ti khan an ti. Kha khan Biden zong cu tlawmpal primary election ahcun election campaign a tuah. State 50 chung ah hin a kal khawhnak hi tampi chim awk tlak cu si lo. Zeicahtiah a kum upa lam a kal zong a ṭhi ṭhan kal kho ti lo. Kum 81 a tling dengmang cang. Kha dirhmun a phanh tikah biachim zong kha atu le tu ai palh peng. Election amah election campaign manager zong nih khan bia tampi na chim lai lo. Cun press conference na tuah tik zong ah hin bia an hal bia an halmi tam tuk in let hna lai lo ti kha advice ruahnak an pek zungzal mi si cang. Zeicahtiah cun cognitive an ti te hika lunglohnak lei mental lei khi zei kan ti lai decline an ti le te a memory cun mental hrimhrim kha a ṭumchuk tuk ti si ko cu fak tuk in. Mah kha kha Donald Trump zong nih a chim zungzal mi si 2020 election lio te khan Donald Trump nih Biden hi a fit lo US a kan hruai kho tu ding si lo mah hi cognitive test nan tuah ding si hi hi a fit lo mentality in siseh cucun physically hrimhrim in US a kan hruai kho tu ding si lo ti kha a rak chim. Asinain kha vialte kha anmah Democrat Party zong nih khan an i theihter lo. Mainstream media timi CNN, MSNBC, Washington Post te hna, New York Times te hna, hika USA a ngan ngan timi media ai timi mainstream media a hlein liberal media kan ti hna lai cu te. Mah pawl nih khan an theih ko na khan pakhat hmanh rak phuang duh lo. A phuangmi pakhat news lawng um Fox News le New York Post lawng nih hin Biden a ngandamnak nih a tlinh lo cun physically zong a tlinh lo ti kan rak chim peng. Asinain khakha media zong nih an chim duh bak lo. Anmah Democrat Party zong nih khan an rak phuang duh bak lo. Dai tein an um ko. Le keimah ka ruah ning a si i a hmaan zong hmaan kho, a hmaan lo zong hmaan lo kho, mah kha cu mah le ruahnak cio si mu. Ka zumh ning ah hin Donald Trump hi President i cuh kho lo ding in kan kham lai timi kha an target si. Kan kham khawh hrimhrim lai ti kha an target si. Asinain tuchun ni tiang ah pakhat hmanh an hlawhtling lo. A pakhatnak ah zei in dah kham an timh kan ti ahcun impeachment khan an rak tuah an rak thawk cang cu mu. 20 president a tlin khawh bak khan Russia nih US interfere a tuah i Donald Trump a tling an ti i Democrat pawl nih hin US election result hi anmah nih a pom hmasa lo bikmi Democrat an rak si. An rak pom kho lo. Cu ahcun Robert Mueller kha investigate an rak tuahter i anmah Democrat nih million 40 dih in investigate a tuah i Donald Trump report a pekmi cu Congress report a pekmi cu Donald Trump a sual Donald Trump election a ngahmi hi a Russia nih interference Russia nih ai thlak ruangah Russia nih an teitirmi si timi hi a dik lo timi kha report a pek. Le kha tikah khan kha report kha a fail tikah khan zeidah an tuah ṭhan ti ahcun impeachment kha an kalpi ṭhan. Impeachment an tuah i voihnih an tuah i an fail ṭhan ṭhan. Impeachment an tuah kho lo. Le tikhan a hong kal hong kal le president tikhan president Donald Trump a ṭam a ṭam lio hrimhrim khan stop khan rak duh cang. Zei ruangah tiah cun Donald Trump he an huat lawng si loin Democrat Party a tei khotu ding cu Donald Trump si timi kha an rak theih peng. Le tuten zong ah khan zeidah a hong lang kan ti si ahcun hawi hlan bik ah state US chungah state 50 um i mah chungah hin swing state ti deuhmi pawl cucun anmah Democrat Party nih an control mi state cheukhat ah hin Donald Trump hi mekuang hung kho hlah seh. A vote hrimhrim ah khan Donald Trump min hrim i tel hlah seh ti bak khan tazan cuai. Tazan hong cuai anmah anmah zei kan ti Democrat nih an control mi zei kan ti lai liberal judge pawl kan ti la cu Democrat lei a ṭangmi biaceihtu nih khan cun teinak khan pek. Sinain federal tiang kha phan cun a donghnak ah khan Supreme Court kha a phan. A bianabia ah Arizona khan Arizona state ahcun Donald Trump hi mekuang hung kho hlah seh ti kha bia an chah. Cucu bantuk ṭhum cun Nevada zong ah si, cun Michigan zong ah si, tikhan state dang Colorado te hna zong ah khan state dang, state dang zong kha a vang pet thluahmah. A vang peh thluahmah tikah khan Donald Trump i uh, lawyer pawl khan thinphang kan ti la cu an lau la kha tikah zeidah an tuah ti ahcun appeal an tuah. Appeal an tuah i a donghnak ah Supreme Court a phan. Supreme Court a phanh tikah zeidah hong cang kan ti si ahcun Donald Trump hi khoika state poah ai zuam kho. Donald Trump hi mekuang a hung khomi si ko ti kha Supreme Court nih khan an van ti tikah an, an fail, an sung Democrat pawl kha. Mah kha a voi hnihnak an fail mu. Donald Trump an khan kha an kham kho lo. A pathumnak ah tazacuainak si. Phun ruk in tazan cuai i a pohmah 92 in tazan cuai. Pohmah 92 in tazan cuai an tazacuai ning a fah ning hi an tazacuai ning tein Donald Trump hi an bia an chah si si ahcun kum 200 reng lo khi thong thongthlak an duh. Mah tluk khan Donald Trump kha kham an timh. An kham kho lo. Mu le kha taza an cuaimi vialte zong kha a donghnak ah Supreme Court a phan i Supreme Court nih zeidah a van ti ti si ahcun President a ṭuan lio a ṭuan lio i a thil tuahmi le President nih US President a ṭuan lio i rampi humhimnak ca i a tuahmi thil paohpaoh cu ahcun immunity timi a nei ti si. Immunity timi cu uh, tazacuai khawh lonak tazacuai khawh ding a si lo timi kha full si lo full authority si lo sinain partially kan ti la cu a cheu bang khan president hi US president a nei ko timi kha Supreme Court nih biachahnak an tuah. Le kha tikah an ta an tazacuaimi vialte zong hi an fail pinah taza an cuai liomi zong kha postpone an van tuah dih hna. Kan hnung zarh hnih tiang ah mu mah kha bang si. Cun kha tikah khan a voi hnihnak a voi thumnak an fail te ko. A voi linak zeidah an fail ṭhan? Kan hnung zarh zarhte ni ah Donald Trump kha meithal in thah an timh. A timtu dimo Democrat an si ka ti lo ka ti lo hi mu an si bak ka ti lo. Asinain Donald Trump a huatu nih kham an timh tim ti ko si. A hnulei zongah thil ai cang kan thei lo cu. Conspiracy theory timi cu hi a thuk tukmi si investigate hmanh hi a kum i a rau dingmi si. A hnu le zeitin dah thil an ser timi. FBI hna an si si ahcun a hmuh hi fawi bai ah a paw kho la lo cu. Zei kan ti FBI chung i rian a ṭuanmi nih tesa an phoh maw whistle blower nih a chim maw khi zei an thli thup in telephone in a chawnhmi le bia an ruahmi a lik lo ah khan cun mah kha a hmuh kha paw kho lo. Na Donald Trump kha kan hnunglei zarhte ni ah khan thah an timh. Zei ruangah cacawn zarhte ni ah khan thah i cacawn nikhat ni ah khan Republican Convention si. Kha convention ah khan Donald Trump kha fehter ding si cang an candidate ah khan an candidate an an fehter hlan ah khan Donald Trump kha a nunnak lak i thah bak kha an rak i timhmi si ko. Asinain an that kho maw? That kho hlah. An thah khawh An thah khawh lo ning zong hi half inches mu lehmah cheu ti lawng kai duh mah kha a nunnak a luat bak kha. Le Donald Trump timi cu Pathian vel lawnglawng in a si ti Pathian nih ka nunnak hi a ka zuahmi si. Nunnak kan timi hi minung kan nunnak kan timi hi Pathian ta a si ti. Pathian vel lawnglawng in nan hmai ah ka dir khawhmi si ti kha kan nung cacawn ni khat ni Republican Convention ah khan ṭha tein a chim. Mah kha tiang khan Democrat nih an fail. Kha tikah khan zeidah rak chuak tu chun ah Biden nih kai ngol a ti. Zei ruang dah kai ngol a ti? Hawi hlan bik debate an tuah khan a cawlcang ning an zoh, a biachim ning an zoh, a umtu a hmurka, physically an zoh, mentality an zoh, a biachimmi vialte an zoh tikah Democrat pawl an lungtling ti lo. Mah kha biapi lo. Donald Trump kha an kham khawh ti lo kha a fiang tuk cang cu. A that zong an that kho ti lo cu. Kha tikah khan an fail dih cang caah khan Democrat i a hnulei i ai um a hnulei i an keng ruang ruh simi Obama, Hillary Clinton, Chuck Schumer mu senator an lu bik. Cucun Jeffrey te hna cun hlan lio i House Speaker Nancy Pelosi mah hna panga khi a biapi bik an si. Democrat dawh tawh tlaitu an si. Kha tikah Donald Trump an kham khawh lo tikah cun Biden kha i phuak seh ti kha si ko. Hawi hlan bik ah Congress anmah Democrat Party i party a chung i a ṭuanmi cheukhat nih khan i din seh. Debate hrimhrim ah hin a tlak lo tuk. Donald Trump hi zeitik hmanh in a tei kho ding si lo ti kha aw an kong chuak. Cu pinah khan anmah congressman minung 40 hrawng nih khan Biden a fit ti lo ti kha an van chim. Le cu hnu ah cun zeidah hong ra ti si ahcun a van neih thluahmah a van neih thluahmah i Chuck Schumer nih khan anmah Democrat Party senator ah a lu bik Chuck Schumer nih nai din ah ṭha ko step a saih a van ti. Kha hnu khan zeidah hong ra ṭhan? Obama zong nih khan Obama Alliance timi khan um. Le khan hna sin ah a chimmi cu Biden nih hin tu zarh zarh dong ah hin ai dinh ding ah ai ruah ai ruah hau reconsider mu ai ruah hrimhrim a hau timi kha a chim. Mah kha kha a biapi tukmi si. Le ka ti ṭheo tuten Biden i president a ṭuanmi hi Obama nih US president a voi thumnak a ṭuan bantuk si. Le Democrat an tawhtlaitu an thluakpi cu Obama hi si. Le a donghnak i Obama nih step a saih i din seh nai din ah a ṭha a ti cang hnu ah khan cun a zeiti hmanh khan i din lo din lo awk ṭha lo. Biden nih khan debate thaizing ah khan a kiptu ah khan ka chuak nai sai la lo. President tiang a dih tiang kai cuh lai ti bak ka chim. A thaizing kiptu zong ah khan a nupi he election campaign an tuah rih. A nupi zong nih a chuak lai lo ti kha ṭha tuk in a chim. Asinain a donghnak ahcun zei kan ti lai Obama nih chuak seh van ti cang ah khan cun a zei ti awk ṭha lo. A nupi zong nih kham kho lo. A nupi hi a donghnak a biakhiaktu si lai ti an chimmi zong hi a si kho men. Obama nih a van ti cang hnu ah khan cun a nupi zong nih khan i din ti kha si ko cang la cu mu. Le atu Joe Biden president a rak tu zong hi a biapi bik cu an nupi hi si ti si. Le atu tan zong hi a donghnak bik i biakhiaktu cu Obama le a nupi an si ti kha fiang te hin khan news kan van zoh ah khan kan hmuh khawh. Le chun ah khan ti khan a van i ngol a van i ngol la a van ngol le cangka khan Obama nih vei khi zei kan ti lai Kalama Harris nih khan Biden nih endorsement a tuahmi kha ka cohlan a van ti colh. Cun Obama zong nih khan Biden hlan lio a rianṭuannak kong i a thangṭhatnak pawl kha tampi van chim khi thangṭhatnak mu van chim cu bantuk khan a dang Democrat Party hna zong nih khan amah a chuahmi hi thil ṭha si. Mah hi amah pumpak ca si loin Democrat Party ṭhawnnak siseh, US rampi ṭhawnnak caah siseh, mah hi a dikmi si ko timi kha tuchun ah an van thanhmi si. Cu hnu ah tlawmpal pe ka van pe chap ka van duhmi cu tutan i Biden hiti a van a van a van i dinh tikah hin ahodah Biden nih khan Harris kha endorsement a tuah cang. Asinain Harris hi teh a si kho taktak la maw timi kha biahalnak a um. Pakhatnak ah Obama nih atu tiang Kamala Harris endorse a tuah rih lo. New update zoh van zoh te u la te. Nai tiang kha news update ka zoh peng. Obama nih endorse a tuah rih lo. Obama nih cun open a duh. Open duh. Open i van tuah ṭhan i mah khan delegate vote kha van khi zei kan ti lai virtual virtual ti zoom in maw pakhat khat in virtual i zong roll roll call tuah khawh si ti si anmah khat pawl nih khin roll call van tuah i delegate zeizat nih dah Joe Biden he an ṭhoh khan i zeizat nih dah an ṭhoh khan lo timi khi um. Le vei ah hin US ah hin anmah Democrat Party nih hin delegate delegate timi khi an nei. Le delegate hi minung zat dah an um ti si ahcun 3900 an um. 3900 cungah khin president i cuh khonak dingah khin delegate 1968 ngah a hau. Mah kha delegate kha mah kha zet delegate atu Biden i a petu delegate vialte nih delegate vote vialte kha Kamala Harris nih a co le co lo ding hi ai fiang lo. Cucaah cun roll call kha an tuah hrimhrim hau. Roll call i an tuah lo sisi le convention ah khan delegate kha zeizat dah kan pek timi kha state kip cio in an chim te lai. Cu hnu lawnglawng ah khan Kamala Harris hi nih a tei le tei lo ding kha fiang te lai. A biapi bik mi cu Obama nih endorse tuah si si ahcun Democrat Party pawl nih cun an zapi tein an zulh te lai. Mah kha fiang bak mi si. Le zoh te Obama nih hodah endorse tuah timi kha news a zohmi paoh nih cun rak cheu law mah khan ai fiang ding mi si. Le pakhat van peh chap ka duh ngaimi cu Biden hi tihin Democrat pawl nih an tuah ning hi a fair maw fair lo ti kha si. Le tuan deuh ka chim bantukin state 50 chung bak ah primary election ṭha te anmah party chungah an i tuah i endorsement zong an i tuah i Biden hi kan president cuh ding a fit bik ko an ti. A ngandamnak zong nih a tlinh ko, physically mentality zong a fit ko an ti i vote zong an thlak i delegate zong tlamtling tein 1968 a ngah cang. Mah kha a ngah cang hnu i Trump Trump an kham khawh lo hnu i i chuak ṭhan i ngol ṭhan ti cu a cah hin a fair bak lo mi si. Ziah Democrat Party hi dictatorship bantuk an si ko lo maw? Ana sin bantuk an si ko lo maw? Zeicah dah free le fair election te an tuah i Biden bak anmah nih an duh ning te an thim. Atu hnu ah kan duh kan lo an ti le an phuah tuk ṭhan cu mu. An chungah khin zei kan ti lai socialist uk socialist uknak bantuk socialist i hruainak bantuk cun communist i hruainak bantuk khi tuten an thil kalpi ning hi a lo ngaingai le cucaah cun Biden ca han a rak fir lo tuk. A hramthok te khan kha nang hi na fit lo, na ngandamnak zong nih a fit lo, cu si lo si le zei kan ti lai cognitive zong cu ṭha tein cognitive timi zong cu ṭha tein rak test hna seh law a tlin lo si ah khan cun a hramthok te khan a rak i ngol ding si cu mu. Le an ngol tir duh fawn lo. A donghnak ah cun Donald Trump kha an kham khawh lo tikah amah tu kha an ngolter ṭhan. Le cucaah cun anmah Democrat Party chung hrimhrim ah hin an rian ṭuan ning hi free and fair um lo. Biden ca hrimhrim ah a fair lo. Cucaah cun tutan an thil tuah ning hi cu a fair lo tuk si, a fair lo tuk mi si timi kha ka hin a voi khatnak ka van fast wrong ah van si ta seh law. Lo. Ah, hei ah. Pe ṭhan la mu. Obama nih a rawi tinak cu cu na van chim deuh ahcun amah party lila nih an rawi i amah party lila nih khan an thlak tinak kha a van lang na van chimmi chungah khan le van chim le ka han van hel ka duhmi cu Mihi mizapi anmah Democrat lei si zongah social media zongah Biden hi an soisel ngai hi vei hnu khan si. Debate in tuah hnu kha mu. Donald Trump hi debate in tuah hnu khan makha a van dih bak le social media hin a tong ta soi in an soisel. Cun uh, a lung cu a lo pah ve reng cu vei ah Ukraine President min zong chim zong kha ai pelhnak zong kha um hoi le takha pungsan kan si le hai chim duhmi cu mi debate hnu ah hin Biden hi soisel a tong ngai amah party zong nih hin uh, khi an lung a tong hna lo le mi hi debate lio ah hin Biden nih hin mi zapi siseh amah party chung lila hi zei bantuk ruahchannak te thlah a pek khawh lo hna ruangah dah a si timi kha a point tein van chim awk ṭha hnga maw? A biapi bik cu ti Biden nih khin ruahchannak a pek pek lo ti hnak khin an biachim lio hrimhrim ah khan te foreign policy siseh cucun ah economic siseh cucun national security mu cun border security cucun atu economic lei zong siseh cucun social welfare lei zong siseh a chimmi kha Donald Trump i an chim ṭimi khi ep chunh hrimhrim ah khin Biden i a chimmi khi puan khi a tei lo hrimhrim. Mah kha cu kanmah bantuk kanmah bantuk mi sawsawh nih TV a zohmi hmanh nih khin khi Biden chimmi le Donald Trump chimmi van ep chun ah khin ai dang tuk. Le khi zei kan ti lai Donald Trump khi a hip kho lo. A hip khawh lo pin ah khin a mui hrimhrim zoh ah khan amah kha a ihmuku tukmi lo ko cu. Le ani hnu a thaizing an debate hrimhrim ah khan a timi cu ka ihmuku bak ka celh lo ti ko. Le debate an tuah hlan debate an tuah hlan ni 12 ah hin Europe ram i vai G7 ma si NATO summit me si Europe ram ah va tlawng a va tlawng le ika huai hau ah nikhat a rat a caam a thaizing ah Camp David ah a kal le niruk chung bak ai din niruk chung ai din chung ah khan debate ca practice khi minung 16 nih an advice an pek i debate practice an tuahter. Mah tluk cu an ṭhen cu ai. Mah cu a simi bak kha debate a hong chuak le national security kong zong ah siseh economic kong zong ah siseh atu bantuk inflation te hna mu cucun atu i Ukraine kong zong siseh Taiwan kong zong siseh cucun veteran kong zong social security kong zong siseh a chimmi vialte kha Donald Trump he compare tikah khin mipi lunglak kan ti la cu opinion poll kan ti la cu debate an tuahmi vialte ah khan opinion poll result khong chuak kha result an zoh tikah khan anmah Democrat Party hrim kha an lungrawk tuk. Khikhi an zoh ngai cu debate an tuah i a thaizing ah zei bantuk poll dah an chuak Donald Trump maw a ṭhawng deuh Biden Joe Biden dah aho dah nan uar deuh timi opinion poll kha a ra peng. Khi opinion a poll ning khin anmah Democrat Party zong nih khin tampi an rak zoh. Na kha bantuk an debate result opinion poll hrimhrim ah khan Donald Trump kha 74 76 an pek. Asinain Biden cu 30 lawng dah an pek cu. Le US ahcun opinion poll he a tlangpi cun a biapi lo ti cu a lo nain mah hihi hi bantuk president ai cuh dingmi caah cun opinion poll he a rak biapi tuk. Ruahnak mipi sin ruahnak lakmi hi mu a rak biapi tuk. Kha zoh khan anmah Democrat pa zong nih hin Biden hi na tlak tlai lo an tinak kha a biapi bik mi si ko. Kha opinion poll siseh cucun viewer pawl nih an comment zong siseh cucun viewer pawl opinion poll an lakmi zong si kha hrimhrim kha a tlak lo. Mah khan a tam tuk a tei. Mah kha ruang khan atu Democrat Party nih hin i din seh an van tinak kha si ko. Le a zei va si hmanh ah atu atu House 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 cu Republican an control cu mu. House i Speaker Mike Johnson nih a timi cu President cu ding hmanh i a fit lomi pa nih cun US ram hi hruai ti hlah seh. A president sinak bak in a rannak in i ngol seh ti mu. Ha. President sial cuhnak lawng zong si ti lo tu hi Republican bak nih president tuan ding tlak si ti lo. Thlanga tang cu mu. I thlanga zong hi tuan ti hlah seh. Zeicahtiah a fit lomi pa Democrat Party hmanh nih a fit lo an timi pa nih kan ram hruai hlah seh ti kha si ko. Mah kha May Johnson nih atu naite bak ah Twitter Twitter a ṭialmi si. Le a linsa rih lai thaizing kip tu zongah mah hi House nih hin impeachment phun man an chuahpi lai chuahpi lo kha cu ka thei lo. Asinain president pakhat kha mentality in siseh physically in siseh a fit lo si si ahcun impeachment tuah khawh si. An hlawhtlin le tlun lo cu phundang mu. Asinain impeachment kha tuah khawh si. Impeachment an tuah si ahcun House zong ah khan impeachment khan a kal vial lai zeidang rian an ṭuan ko ti lai lo anmah Democrat party zong Republican zong president impeachment khan caan tam tuk an hman cang lai kha bantuk te hna kha um le cucaah cun Biden hi a hlan kan tein an rak cuhtir ding si lo an cuhtir an cuhtir hnu i delegate full in delegate a hmuh dih cang hnu ah hi bantuk i an phuahter ṭhanmi cu a fair lo tuk. Cucun pakhat ummi cu atu Kalama Harris hi van fehternak ah hin super delegate an ti hoi hna le te atu i thong minung 3900 chung kan super delegate timi khi an um rih. Super delegate timi cu congressman an i tel cun senator pawl an tel cun governor pawl an i tel te a tumtum a tlangtlang pawl khi super delegate in ti hna. Hika super delegate pawl khi roll call zong in Kalama Harris he an fehter khawh mi si. Asinain belte mah kha Kalama Harris kha a cutu a cutu an um sisi ahcun open zong ka chuak kho. Le atu Democrat Party an party hruaitu nih ti ko seh an party hruaitu nih zeitindah an kalpi la timi kha a fiang rih lo. Atu ka chimmi super super delegate rule in maw an kalpi lai cu si lo si le virtual in virtual in meeting tuah i atu i delegate vialte kha maw roll call in vote an thlakter ṭhan hna lai. Cu si lo ah open an tuah lai i dah kha president cu duhmi paoh register rak i tuah rak lut u ti ti khan delegate khan an pek hna lai timi kha chim khawh a si lo. Zeicahtiah cun anmah party chung i primary election kha is over. Thim caan zong um ti lo. Zeicahtiah August ni 17 ah khan an convention si cang. A thar in primary election tu awk ṭha ti lo. Cucaah cun khi zei kan ti lai? A hramthawk te hrim in khi Donald Trump sualnak an rak kawl ning te hna, taza an hei cuai ning te hna, impeachment an hei tuah ning te hna, a hmuh lawng te hmuh sawm kawl a hmuh hnih na taza minung a mak ve ning hi te Pathian hna zong a tla hnga ma mu hmuh sawm kua le hmuh hnih hna i taza cuai timi kha cu vulei US tuanbia zong a um bal lo. Ha tiang dirhmun hong pha a donghnak ahcun amah Biden lila kha chuak. Le zei paoh hi thil kan timi hi Pathian khuakhan hi chim awk ṭha lo ee. Pathian nih cun a hman duh hna ahcun mi zei paoh hi a hman ko hna ti khi ka zumh ning te si. Donald Trump zong hi president ai cu ka holh chia kha tuk ko. Zei kan ti la mi thinlung khi tampi a la lo. Asinain a thil tuahmi hi zoh lo US ca chiatnak a tuahmi bak hi a um lo tuk si. US ca chiatnak a tuahmi um lo tuk si. Ani cu US khi zei kan ti lai billionaire a si cu mu. Billionaire pakhat nih cun a lahkhah hmanh la lo cu. Dai te i din i khi vawlei cung i tourist tawn i golf tuk i swimming pool kal i a fale he khi a nupi honeymoon kal i duhnak paoh i um. Zinkhan taktak i khoika paoh ah khan um kho si. Billionaire si caw. Atu social media a sermi The Truth pakhat te lawng hmanh khi daw 6 billion man si cang cu. Kha tikah khin zei kan ti lai a ca khin phaisa timi khi a piah tana lo tuk asinain US ram kha ser bak a duh. Zeicatiah tuten US hin zoh hmanh ulaw media tam deuh hi liberal nih an control dih. Liberal pawl nih an control dih cang. Globalist pawl nih an control cang. Hi vialte atu i Donald Trump taza an cuainak vialte zong hi dun khi zei kan ti lai funding a tuahtu hi hodah si kan ti si ahcun a tam deuh funding a tuahtu hi globalist a simi George Soros millionaire pa George Soros nih a tam bik funding a tuahmi si cu. Khi vialte a si tikah khin atu i US i vawleicung mirum bik Elon Musk nih hin Donald Trump caah khan meithal an kah i a thaizing bak ah khan fully endorse bak a tuah Donald Trump kha. Thlakhat ah 45 million election campaign ca thathiar te ka thawh la te 45 million cu a tam taktak ka si. Le Donald Trump cu billionaire a si tikah hin anih caah cun phaisa kong ah pakhat hmanh thinphan ding um lo. Amah tein amah tein vanlawng ai neih a duhnak paoh khual tlawng kho. Amah tein atu Secret Service, Secret Service nih an tlaih dih cu mu. Atu hi security vialte hi security zong an an lak piak. Cu pinah atu rian ṭuan lo um zongah a thih hlan tiang hmanh ei cawk ti lo cu kha dirhmun ka a si. Zei ruangah dah US president ṭuan a duh? US hi zei kan ti lai hlan lio hnakin atu a ṭumchuk lei a panh cu morally zong siseh cucun sipuazi zong siseh khi Donald Trump lio tluk in a ṭhangcho lo. Donald Trump lio ah nan theih ko kha zeitluk in dah sipuazi US sipuazi ṭhat mu US dollar nih dawh US dollar dawkaw euro hnakin a sang deuh cu Donald Trump lio khi a donghnak a kum a kum linak a ṭuan ah khan US dollar kha euro hnakin a hung sang deuh. Kha dirhmun kan phak dawh Biden nih kum li chung a ṭuan ah euro tu kha cung ah kai ṭhan le dollar kha tu tang ah ṭum ṭhan cu. Le kha ti khan um le leadership timi hi cu US cu nan theih bantuk hin vawlei cung ram vialte a hruaitu pakhat dirhmun a phak a si tikah khin president hi a biapi tuk. Le president ai cuhmi nih a tlingmi nih policy a thlak tikah ramdang vialte khi impact a tuah hna, affect a tuah dih hna tikhin a va hnursuan dih hna cu mu. Le cucaah cun US dollar president hi cu thim tikah hin i palh sual ding kha ṭihnung tuk. Voikhat thimfung kan i palh sual si ahcun kum li chung bak kha dawh khi kum khat lawng hmanh si lo kum hnih kum thum kum li tiang bak kha tikhan a kan a kan hloh cu mu. Atu Biden i president a ṭuan chungah hin family pakhat nih hin an ti family pakhat nih hin thlakhat chungah hin thong 20 le thong nga thong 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 sorry kum khat chungah hin thong 20 le thong nga lengmang hi kan sung ti. Chim duhmi cu Biden president a ṭuan chung le Trump president a ṭuan chung tuak tikah hin Biden president a ṭuan chungah hin a hlei in phaisa kan hmanmi kum khat ah thong 20 le thong nga a si ti kha si. Mifim thiam thiamsang pawl nih an tuak ning ah le kha dirhmun khan hman. Cu ruangah cun Elon Musk zong nih hin a zoh ve tikah amah Elon Musk zong a hlan ah Democrat peng kha vote a thlami si. Nain a timi cu Democrat cu zeitik hmanh ah vote ka thla ti lai lo. Republican vote ka thlak cang hna lai. Zeicahtiah Democrat pawl cu zei kan ti lai freedom of speech, freedom of expression hi an cohlang kho lo. Cu hlei ah vei khi zei kan ti lai mi thleidannak discrimination an nei tuk a ti. Na cu ruang ah cun vei ah dawt khi Republican lawng kha vote ka thlak cang hna lai a ti. Tiah khan a ti. Zeiruang kan ti si ahcun vei Donald Trump kha Twitter zong nih an rak ban cu mu, Facebook zong nih an rak ban, vei zong nih Instagram zong nih khan an rak block. Khan an rak block i Donald Trump kha kum hnih kum hnih kum thum chung kha ti khan biachimnak nawl kan rak an rak khar. Kha bantuk te hna kha Elon Musk nih cun a timi cu US democracy kum 200 reng lo a simi ram nih mah bantuk freedom of speech te hna, freedom of expression te hna, expression te hna a um lomi hi a phung si lo a ti. Khati a rak ti ruangah dawh atu Twitter zong ka rak cawk cu mu. Twitter a cawk hnu ah khan President Donald Trump kha a luh a luhter ṭhan. Atu ahcun Facebook zong nih khan Donald Trump kha an van on ṭhan. Le atu Facebook ṭhiamṭhiam nizan ah zong ah Zuckerberg zong nih khan Donald Trump a than a van thangṭhatnak ti kha tlawmpal te a van chim kha mu. Kha bantuk khan a van chim thluahmah kan ti la cu. Le kei chim duhmi zeidah a si kan ti si ahcun zeitluk in dah Democrat pawl nih hin mi media zong siseh khi social media vialte an control ning, television vialte an control ning maw vialte khi kanmah Laimi zong nih kan theih hau. Cucaah cun CNN lawng te zoh hlah usih. CNN kan zoh bantuk in Fox News zong zoh ve hau. Washington Post kan rel si ahcun Washington Times zong rel hau. New York Post kan rel si ahcun New York Times zong kan rel hau. Tikhin zeipaoh khi a kap tiin kan cuanh hau. Kap khat lei lawng kan cuanh peng si ahcun zeitluk hmanh in mifim mithiam zong si ko sih, pastor pi zong si ko sih, ni chiar te hna CNN lawng hna kan zoh si ahcun kan thluak ah kan ṭawl lai mah kha conservative Republican zong kan huat khawh cu Donald Trump zong kan huat khawh cu khati khan si. Na ka chim duhmi cu Donald Trump zong hi minung si ve, kanmah bantuk si ve, mi tlamtling si lo, a palhnak tampi, a chuahsualnak zong tampi um ko lai. Asinain tuchun ni tiang Donald Trump a rianṭuannak kan zoh si ahcun zei kan ti lai, amah pumpak ca um lo, US ram ṭhatnak ca lawng te kha si ko. Le atu tani Democrat Biden a van chuahmi hi cu anmah nih zei kan ti lai Donald Trump sualnak an rak kawl i ningcang lo rian an ṭuan ruang nih an ṭuanmi nih khan a donghnak ah khan anmah cung ah tlak nai anmah Biden zong kha tikhan Donald Trump he zei kan ti lai paihbuan hi tuak si ahcun an i paih hlan ah paihbuan in a kir kan ti ko la cu. Na tahchimh thiam ngai. Si ahcun atu kha Biden cu ding kha ai tim cang endorse a tuahmi endorse a tuahmi kha ve si. Kamala Harris si le atu thla tlawmpal te lawng tang fawn cang. Amah convention ah khan minung kha chuahpi ding si fawn hoi cang. Vice president zong a thim cia hau cang caw. Le makha khan nangmah nih teh Clinton maw a chuak ṭhan lai maw, Obama nupi maw chuak lai maw, atu vice president cu dah a chuak lai? Mi ah teh vice president ding ah aho dah na thim lai ti te nangmah nih na ruahmi ah. Nangmah i atu i theih na van duh bantuk bak in theih ka duh bak ve mi si. Ka lungthli tein ka hawl peng cu mah hi Biden a chuak la timi hi kan hnu zarh khan ka ruah cang. Zeicahtiah cun Obama nih khan zarkhat chung i ruat seh a ti bak khan cun Biden hi tu zarh hruk ah chuak hrim la ti kha ka lung chung um peng. Ka lung chung um peng le ni chiar te hi ana si ṭem zingka ka thawh ka zong ah ka zoh hmasa cu Biden a chuak cang ṭheo lai tiah kha ka tu chun zong kan i pum lio bak ah leng ah chikkhat te ka va chuah kar ah khan news ka zoh le a rak chuak tak cu au. Le mah kha keimah zong nih ka interest bak mi si ahodah vice president si la timi kha. Le atu Democrat pawl an hruaitu pawl khi ka check ve hna. Le mino deuh a fit bik ti ah khan cun California governor pa te khi Newsom timi khi Kevin Newsom timi khi a fit bik ah ka hmuh. Asinain Kalama Harris hi California si ve hoi. Kha tikah US President ai cuhmi hi Vice President le President hi state pakhat an si bal lo ti si an traditional hrimhrim ah mu an phung an kal an kalpi ning ah na cucaah cun Harris a si si ahcun Kevin Newsom hi a si kho la lo timi hi 80% hrawng a um. Mah zong cu Marco Rubio nih khan a chim cu. Marco Rubio kha Donald Trump i vice president na si la maw ti an hal lio khan Florida ka si. Ben Donald Trump zong Florida a si ve cucaah cun ka si kho la lo ti kha a rak chim bak cu. A chim ning bantuk khan a donghnak ah JD Vance le amah kha Trump nih thim ding si le a donghnak cun JD Vance kha a thim tak cu. Tikhin traditional tete khi a rak um bal. Le atu lio anmah party ko cun a fit a fit bing cu California governor a si. Le California va ve an si tikah va si sual seh law mu kalama ari si va thim sual hna seh law ai thim ai thim lo ding an 80% cu ka zum. Asinain a dang an um hlei lo cun thim zong ma ai thim ko mu. Mah kha an phung traditional kha hrawh riangmang in te khan a vai thim si ah khan cun phundang si ko hnga. Asinain kha bantuk kha UN ah US president i cuhnak tuanbia hin um lo ti si. Cun pahnihnak ah a van za ngai hoimi cu hodah si kan ti si ahcun vei khi si atu i House i majority leader Jeffrey timi pa khi minak pa khi mah pa khi a fit ngaingai. A fit ngai ah ka hmuh cun a biachim te hna cun House i a biachim le vei te hna zong ka zoh tikah khin mah pa khi miza ngaingai si. Asinain Kalama Harris cu minak pa le India mi nih in, India nu le minak pa nih an hrinmi si cu mu Kalama Harris cu California i aa chuakmi si cu mu. Cucaah cun minak le minak vice president le president a cuh ding timi kha a si lonak ding ah 99% ka zum. Cucaah cun Mirang ai thim hau. Si ko lo maw? Mah kha US an kal ning te khi si. Le a pathumnak hi ka van ngiat len ko nain ka van hmu kho lo salan pakhat te a si kho hnga ma ti ka ruahmi um a van um. Mah cu atu lio i Transportation Secretary of Transportation timi pa kei pa khi Buttigieg an ti maw? Mah khi a min chim zong har taktak mi si. Buttigieg an ti le mah pa khi kei si. Kei si le pa ṭhiamṭhiam khi A va ai chia an nih khi nu bantuk ai chia le mah kha va nei mi si pa khi kei merit mu a tuah mi si mah pa tu lio secretary of transportation a tlaitu pa Buttigieg khi mah khi a si hnga maw ti kha ka hei ruat keimah tein le a si tak le si tak lo ka chim awk ṭha lo. Cun Kalama Harris kha a bianabia amah kha si lo khan open in ti open in open convention in thimnak an tuah si si ahcun Obama nupi Michelle Obama hi a lut kho hmanh maw timi kha zumhnak ka nei. Asinain anih kha cu Kalama Harris tuan deuh ka chim bantukin Kalama Harris an fehter si ahcun minak le minak ve kha cu zeitihmanh in vice president le president kha cu an si bal lai lo ti kha 99% ka zumhmi si. Le a bianabia Kalama Harris kha si loin Michelle Obama tu kha president cuh ding an thiam si ahcun atu California governor kha ai thimnak ding ah hin kei cu 80% hrawng ka zumh ṭhan. Le tikhin thil kal ning tete kha um. Le atu ka chimmi kha chungah khan atu New California governor kha cu si khawh ding khan ka van zum tuk ti lo. Cucun atu Jeffrey zong kha minak si tikah khan ka van zum kho hoi tuk ti lo. Atu i ka van lolo se ka ti la cu ti. Atu lio te ka van zumhmi tu kha cu Buttigieg kha si. Na kham mah kha a si le si lo ding zong kha cu ai fiang rih lo i amah tu vice president a van si tikah khin zeimawzat khi cu kan van hngalh khawh te lai. Na cucaah cun Kalama Harris zong cu candidate ca an fehter le fehter lo ding kha ai fian lo caah khan lolo se van ruah chung ding le van tuaktan chung ding khan a har ngai timi te kha van chim duh si. Si ahcun makha khan atu a van ummi cu atu vice president a ṭuan lio cuahmah mi zong cu khi fehter a si rih lo caah khan nangmah nih teh open in an on ko si ahcun Obama nupi cu maw a chuak lai maw atu vice president ṭuanmi cu maw a chuak lai maw Clinton te hna dah an kai ṭhan te lai ti khin nangmah nih mah hna pathum hi an si lai i mihi chungah hin anih deuh hi a si lai ti hi na zumhmi bak khi van chim awk ṭha hnga. Clinton le Michelle Obama le Harris an pathum ah ti ko. Ah, mah hi cu a ruak bak ka thei rih lo. A ruak bak ka thei rih lo. Le mah hi a rannak chung an tuah lai. Anmah party meeting an tuah lai i convention ah maw kan thim lai timi pakhat um. Cun a pahnihnak ah virtual in roll call in maw an thim lai timi kha um. Cun a pathumnak ah super delegate in maw kan thim lai timi kha mah pathum chungah khan pakhat kha na thim hrimhrim hau. Asinain atu ka van chim bantuk khan Bill Clinton le Hillary Clinton nih khan Harris endorse an tuah cang. Cucaah cun Michelle Obama caah khan hmak khi a van um lo ngai. Asinain convention pi in open an tuah si si ahcun Michelle Obama ca khin chan van um ngai hoi cu. Atu Michelle Obama le Harris khi compare ahcun Michelle Obama do a fit deuh hoi cu. Keimah ka hmuh ning ah mu. Ame cheukhat nih a fit deuh hlei lo. Harris a fit deuh ko an ti an ti an ti men lai. Asinain keimah ka hmuh ning tu ahcun Kalama Harris nakin Michelle Obama cu ka ka ṭih deuh. Donald Trump za ka ṭih piak deuh mu. Michelle Obama khi mah kha ka hmuh ning. Cucun a pakhat cu ho na van ti cu Hillary Clinton cu Hillary Clinton van ti le ka zum ning ah Hillary Clinton khi US tuanbia ba ah hin te khi bantuk i a voi khat a sung ciami an i cuh ṭhan timi khi a har ngai ngai a har ngai ngai le ai khi Hillary Clinton ai zuamnak ding ah hin cun 80% hrawng cu ka zum ti lo zeicahtiah a rak sung cangmi si. Le US tuanbia zong han Republican an si zong ah Democrat an si zong ah te kha president i ai cu bal i a sung cia khi a van ra ṭhan in um ti lo. A tei cia i term khat an tei i cu i a sung ṭhan ah khin a van rami cu an um. Asinain a voikhatnak bak i a sung bakmi ai cuh ṭhanmi timi kha an har ngai. Le cucaah cun Hillary Clinton khi ai cuh lo ding khi ka zumh deuh. Si si si. Ka han pakhat nih a van comment cu Obama president a si ahcun ka lo lai ti le a nupi kha ti duh deuh dak sala dak ti a nupi nih a tuan ṭhan si ahcun Obama president tuan sa ko lo cu kum li bak term li bak. Si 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 ahcun Keimah ka zumh ning zong ah te Obama nih tuchun ni tiang atu tiang i endorsement a tuah lonak khi kei cu ka lung a lung chung tein maw open open convention i tuah i mah khan an nupi Michelle Obama luhter kha a duh hrimhrim la timi kha cu kei ka zumh bak mi si. An hnulei i president tlaih lawng kha a duh ti lo. A nupi he president pu tuai tuan hrimhrim kha a duh lai timi kha kei cu zakhat ah zakhat ka zumh ko Obama. Atu zong cu Obama si ko cu. A donghnak ah Obama nih a ngol ti le ngol ko cu. Amah Joe Biden hrimhrim nih a chim cu. Nikum ah khan atu Michigan ah khin tlanglawng pakhat te a rawk cu. Tlanglawng tlanglawng kha ai ai zei kan ti lai accident a tong i mah kha tlanglawng kha khi zei kan ti lai datsi ma si zei dah a phurtu si mah kha a hang kha a tle dih a tlet dih tikah khan mah kha khua i ummi minung vialte kha din ti an ti kha din awk ṭha ti lo. La khat kha a khan Biden nih khan thla khat chung zong ah ve hna lo thla hnih chung zong ah ve hna lo thla thum chung ah a ve hna lo. A donghnak a ti Obama nih va kal a ti le a kal cu amah hrimhrim nih a chimmi si mah kha ai chim sualmi maw si hnga dek Obama nih a ka fial le ka kal ti bak cu. Caah khan Obama nih a tawh rak tlaih timi kha a fiang tuk. Le Obama ṭam a ṭam thumnak si ko timi kha mu. A nupi na si ahcun a ṭam linak cu si la cu atu na chim bantuk cun. Tu na van chim bang cun vei ah kan pu Biden zong cu kam khat lei ah lungloh lei um ai ai la cang lai. Ruahphuk lo piin Lai tuak an tuak ahcun amah kong hna he vei ah a chim ti la le thinphan zong um ngai. Le hika han van hel ka duh rihmi cu tuan ah khan Republican lei nih atu President an kai cuh kho ti lai lo ti ahcun atu i a ṭham ummi hmanh hi din cang seh, ṭuan ti hlah seh an ti le a taktak ah amah nih ah sa ko kai din la te seh la vice president za kai a kai la ti cu zakhat zakhat a fiang. Lama kha khan Biden nih kai din ko ti vice president a kai ko si ahcun midang nih khan van cu kal awk a ṭha ti lai lo tinak kha si maw maw a dang in a lam um ko ṭhan dah president atu Obama nupi te hna nih cun cu an duh ve ko sual san si ahcun Obama zong nih a support ko i thazaang a pek ko si ahcun a cuh hna cuh kho ding si si lo. Biden nih dinh taktak um ko seh law vice president kha nih khan a chawn ding bak kha si ko caah khan makha president van a cuhnak ah khan teh makha vice president nih a van cuh kalh kho ṭhan nak ding khi teh buainak thum la maw? Baya mu US phunghram sining khan an theih cio ko i president nih ai phuah maw a thi maw impeachment an tuah maw te accident ton ruang a thi si ahcun vice president kha lulu in president a ṭuan lai. Vice mah kha vice president kha pakhat khat ruangah ai phuah maw cu si lo a thi maw a nei ah a lawn si si ahcun House Speaker nih a chan la ti kha si. Le kha kha si tikah khan atu Biden nih khan statement a chuahmi kha te Biden nih a chuahnak kong statement a chimmi a ṭialmi cu president tu hi a ṭam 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 hi tlamtling tein ka ṭuan la ti. Le cucaah cun Biden hi chuah ai tim lo ti kha fiang ngai. La chuak la lo ti keimah zong nih ka zumh. Zeicahtiah cun vei ah cakei men tlaih in ai tlaih lawlaw ko la president hi cu a dongh tiang tein mu. Le vei ah a bianabia khin zohchia tuk i zung hna a kai khawh ti lo mu. Pakhat khat si a thluak hna vei active ti lo kan ti la cu active khawh ti lo i pakhat khat a si si ah khan cun House Speaker nih khan impeachment a van tuah lai i mah khan House in an vote lai Senate anmah Democrat zong nih khan tungpung hnapung nih khan kan president hi rian ṭuan kho ding si ti lo an ti i impeachment House he Senate he an tuah si ah khan cun amah kha ai ngol bak lai i Kamala Harris kha kai ko lai. Kha president a si bu khan Kalamari kha president a si bu khan amah kha candidate ah tuah ṭhiam khawh a si ko. Zeihmah a donnak um lo. Le kha bantuk khan amah zong kha candidate ca an thim khawh ṭhiam ko. Atu tuan deuh ka chim bantuk khan open si zong ah amah kha an chalan khawh ṭhiamṭhiam. Zeihmanh a sualnak um lo. A biapimi tu tu kha cu atu ka chimmi Democrat lak i an hruaitu bik ka timi minung panga mu atu Hillary Clinton, Obama, Chuck Schumer, Jeffrey te pawl hna si policy mah panga he biakhiaktu an si ko. Mah panga nih minung tam deuh an an tuah ning khan a kal te ko lai le tu a ra dingmi zarh chung ah hin fiangfai deuh in kan van theih ko lai. Tu a ra dingmi zarh chung ah hin thaizing kip tu ah hin biafiang deuh in kan van theih lai le mah khin nanmah zong nih news media tlaitu nih nanmah zong nih khan update van kan tuah te la tiah ti. Si si si. Ka hen comment ah van hel le thangpi timi khan di pawl hi atu ten ah vote an sungh sual ahcun US rampu buainak fak chuahter sual hnga maw? Obama hi zumh ziar a si lo zeitindah a ruah ve hnga te? Si tak biahalnak ṭha ngai si. Donald Trump president a ṭuan lio ah khan te voi ah khan minak pa pakhat kha palik pahnih pathum nih zei kan ti an tlaih an tlaih i a hngawng ruh kha an an dit kan ti lai cu te kan dit an khiah i mah kha ruang ah khan sizung ah a phan i a donghnak ah khan sizung ah a thi te. Mah khan Black Life Matter an ti Black Life Movement pi kha chuak. An chuak le san dan pia le DC tiang zong an phan US pumpuluk in an phan shopping shopping tampi an hrawh shopping tampi mei in khangh te US palik zong an an thah hna cun zei kan ti lai palik motor zong an khangh cun datsi san te hna zong an khangh cun shopping center zong ve an luh hnawh i tikhan thil an fir cun ana Amia police hrawng hna cun khua pakhat bak daw anmah vei pawl nih Antifa le Black Lives Matter pawl nih an ting an ting ti la cu an ting le tikhan palik pawl zong lut kho lo in rak tuah hna palik pawl zong kha tam nawn an rak thi an rak thi khoi hau zong khan san dah an rak piah i mah khan Donald Trump zong kha rak chuak i Bible ca rak ken i biakinn ah kan ti lai khi thlacam tabawi in biakinn tiang a rak ra le zong kha Bible ca zong kha rak i tlaih i soiselnak tampi a rak chuak cu mu. Kha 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 mah atu biahalnak a chimmi kha keimah zong ka ruat ngai ve. Zeidah a chuak tho kan ti si si ahcun atu ah khin Chicago ah khin Friday, Saturday zan poah ah khin zan khat ah khin a tlawm bik minung pakhat in pang a kar an thi peng. Zeiruang dah an thih? Meithal in i kap peng. Anmah le anmah an i kah ahcun zeitik hmanh ah san dah an piah bal lo. Mirang nih maw, miphun dang mi maw, pakhat khat nih maw, an kah sual si ahcun mah kha ram pumpi au bak in an au ko. Le atu biahalnak kha biahal ṭha bak si cu. Donald, Donald Trump nih president van si te lai le pakhat khat buainak cu an hawl hrimhrim te lai timi kha a fiang tukmi si. Biden president a si bu hmanh ah Donald Trump sualnak cu an hawl peng cu. President si chinchin ahcun sandah piahnak a phunphun chuak lai. A chuak hrimhrim lai. Mah kha cu a tlawm le tam lawnglawng si lai. Zeitik dah meici meici a pe lai zeitik dah mah chungah khan kan luh lai le sandah kan piah lai le kan ṭhuat hna lai ti kha ti kha na ruahchan ko lai. Le atu palik in kah hna si ah khan cun palik pawl kha defund the police defund the police ti khan au cu mu palik pawl he phaisa zong pe ti hna lo budget phiat hna u ti an ti cu mu atu Democrat state tampi ah palik pawl khi budget an budget tampi an chah piak hna i palik tampi an i phuak cu lahkhah tlawm te lawng an pek tik hna khan palik pawl ṭhi ṭhan rian an ṭuan khawh lo tikah zeidah chuak crime kha a let tam in a let tam tuk in kar cu atu Biden chan ah hin crime hi a let 30 to 40% tiang dawh kai cu tluk kan crime kau a hlei in Democrat pawl nih an rannak state New York atu atu Maryland kan umnak Baltimore mu cun Chicago Los Angeles crime a tam biknak he Democrat state lawng si cun deuh ngawt ten si cu New York mu atu Pennsylvania atu i Pennsylvania i khi an khua khi zeidah si cu ka van philh cu mah khi hrawng hra atu drug te hna khi openly bak an zuar cu mu Pennsylvania khi khi ka hrawng khi Democrat pawl nih an ran Democrat pawl nih governor pawl siseh cun county pawl an tlaihnak anmah Democrat pawl nih an uknak city pawl le state pawl khi crime a tam deuh hrimhrim cu. Cun annih cu Democrat pawl nih cun sanctuary city timi an nei. Sanctuary city timi pawl cu illegal pawl zong khi driving license an pek hna. Cun illegal pawl hrimhrim khi palik nih tlai hna hlah seh ti si ko. An tlaih tlaih nga lo. Mah khi an duh tawk an um ko. Le zei zei tiang dah a um ti si ahcun atu homeless pawl hmanh khi homeless pawl hmanh i khoika an va ih zong ah tlaihnak nawl an nei hna lo. A tam US ahcun a tam bik cu homeless pawl cu uh, shelter center an neih cu mu shelter center an nei dih cu mu. Le homeless pawl cu shelter khan umnak si le ka dang ah khan an va vah len ding si lo cu an vah hmanh ah palik nih an tlaih hna le shelter an va kuat lengmang hna cu mu. Kha bantuk khan atu Democrat state poah ah khin uh, atu ka van chimmi um, kha bantuk khua poah ah khan cun homeless pawl zong an duh tawk khan an um. Mi platform cu zong an zun an, an ek ko cu. Atu New York zong khi uh, shopping center tampi khi uh, buainak an rak tong bal le te. Zeitin dah um kan ti si ahcun uh, mah kha company zung tampi le vei khi tampi khi um le mah khi uh, public toilet bantuk khin an hman ti si cu. Public toilet zong si ko. Le mah khi khi Tensin zi khi an tuah cawk lo ti si. Homeless an tam tuk cu New York cu nan theih bantuk homeless an tam tuk cun illegal immigrant kha pawl kha an tam tuk tikah khin toilet pawl hmanh ah khin an buai tuk ti si cu. Zingkai tensi zi an tuah hlan bak an toilet te hna khin an zun zun an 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 ek an ek an flush lo ti khan khi buai de vawleicung tourist a rami pawl hmanh nih khin New York i toilet kal cu an an rak i harh tuk cu. Keimah zong kan hnunglei khuasik thla khan New York ah ka kal le mu. Times Square kha vei khin uh, atu i World Trade Center an rak in a thar an sakmi Peace Center an ti khi oh. Peace Center khin metro kan i cit le Times Square tiang. Zun hit rim bak a ceh ceh ding si lo. Mah tluk bak cun a thur New York ke. La kei chim duhmi cu Democrat pawl nih an ranmi state paoh cu tikhan a thur cu. Le khi vialte zong khi uh, zei kan ti lai uh, ṭihnung ngaimi si. Democrat an umnak poah ahcun crime zong a kar atu ka chim bantuk khan Donald Trump nih tei taktak si ahcun sandah piahnak hi a phunphun chuak kho. Meithal puahnak pakhat khat a um sual i Mirang nih maw pakhat a kah su Asian nih maw pakhat kah miphun dang nih minak an kah sual hna si ahcun mah kha Black Lives Matter bantuk kha a chuak kho ṭhan mi si. A chuak lo ti ahohmanh nih amah kan khan kho lo. A herh chung in an Donald Trump he an bei rih lai, an doh rih lai. Mah kha cu zakhat ah zakhat a te chia bak mi si. Asinain uh, Donald Trump cu ram dawmi pakhat si zei kan ti lai. Pathian nih a khaukhihmi si ahcun ahohmanh nih zeitluk hmanh in an doh zong an doh kho hlei lai lo. Tei teinak cu hmuh ṭhiamṭhiam lai. Teinak cu Pathian sinin a rami si cu. Kan thihnak kan nunnak an nunnak hmanh cu Pathian nih a zuahmi te hna kei zoh tikah khin te. Kei cu an vei ah Pathian nih hin US khupthal van leh ṭhan lengmang ding an Pathian a hman. Zeipaoh Pathian khuakhan ding si ti. Atu bantuk Biden chan i US sipuazi a van tlak i minung tampi harnak kan tonmi zong Pathian nih oh kan ca Pathian lei back to Jesus mu back to God Pathian sin i kan van i mernak ding ca i Pathian nih a kan tuaktan piakmi zong si ko cu. Atu biatak tein Pathian lei an van ṭanh ṭhan Bawipa nih Donald Trump kha van cawisan khawh ṭhanmi si ko. Le Pathian khuakhan cu man nih kan tlai kho lo. Le atu na chim bantuk khan soiselnak tampi ing lai, dohnak tampi ung lai, president a ṭuannak a phunphun in khamnak an i zuam rih lai. Asinain Pathian nih a khaukhihmi si ahcun an tei lai lo timi kha atu na na van ka halmi ahcun mah vial kan van si seh law te. Si ahcun van hal ka duhmi cu ah D lei nih hin Democrat lei nih hin mi zeipaoh kai hna sehlaw atu Vice President zong si ah atu Obama nupi zong si ah Trump caah hin an har sa lai maw? Khi Trump nih hin a tei hna la maw a hnih hna la khi Trump nih hin teinak ṭhiamṭhiam khi auto in a hmuh ko la ti khin nangmah zeitin tiang khin dah na zumh? Mi zei bantuk in D lei na thlen zongah Obama zong kai ṭhan ko seh, duh le Clinton zong kai ṭhan ko seh, mi zei zong kai hna sehlaw Trump caah hin an harsa ti lai ti na ruat maw? Mak te kha. Halnak ṭha tuk na van ka hal kai lawm si. Vaya Zeicah kum li chung hi kan tuar bak cang. A pakhatnak ah inflation, Inflation timi cu US dollar nih thil a cawk khawhmi mu a power purchasing power an ti le te US dollar nih thil a cawk khawhmi he a tlawm tuk cang cu. A luan ciami kum nga lio khan van tuak law nan kal cio lai. Ve ah US ummi nih cun dawr kan kal bik nak cu Costco si. Costco i a luan ciami kum nga lio ah khan dollar 150 man in kan cawk si ahcun kan shopping cart a khat bak ko cu. Asinain atu lio i Costco i dawr kan kal si ahcun chim awk tlak lo item pali nga brozet lo te khi 200 300 hna phan ko cu. Zeitluk in dah US dollar man a neih ti lo inflation a kai timi kha mu. Kha hrimhrim nih khin tuten Democrat pawl zei bantuk minung hmanh chuak hna seh law vote an hmuh khawh lonak ding cu mah kha si. Zeicahtiah a tlangpi an policy ai khat cu Republican zong si ko a tlangpi an policy ai khat dih. Democrat zong si ko a tlangpi an policy ai khat dih. Atu atu i Biden a policy ṭhiamṭhiam an kalpi lai. Zeitik hmanh ah US ram chungah zinan le gas an chuahter lai lo. Ramdang ṭhimṭhim an cawk lai. Ramdang i zinan an cawk tikah ramdang mi nih US dollar nak mu Donald Trump a kai si ahcun US ah zinan a chuah lai i ramdang ah a kuat lai. Mipi nih kan cawk pinah dawh ramdang ah a kuat rih le ramdang an phaisa kha US ah a luhter hlei ah US million 300 reng lo nih kan cawkmi phaisa kha dawh US ah um cu aw. Cucaah cun an sipuazi policy hrim kha ai dang tuk cu. Hawi hlan ah case man a tlak si ahcun US ah Donald Trump nih a timi cu what khi zei kan ti lai day one ani khat nak ah ka tuah dingmi cu federal area poah ah federal nih a neihmi area poah ah zinan khur poah ah zinan khur cuahnak nawl kha private a pek dih hna lai ṭhan an cawh ṭhan lai. Zinan kha chuak lai. Vawleicung ah zinan chuak bik mi US si. Cun a pahnihnak ah Canada i paih i an tuaimi zinan an USA an van thlak i an zuarmi kha a Keystone paih an ti mah kha paih nganpi si le a chungah khin minung luh khawh si. Mah khi khat bak khin dawh zinan hi Canada in kah nan van thlak cu. Kha tikah Donald Trump chan lio khan zoh law case gallon pakhat ah zeidah a si? Fang khat le pia 80, fang khat le pia 70, fang hnih cung zeitak regular price ka maw regular price ka atu zeidah a si? Fang li reng lo. IDNB ka fang thum le pia 60, fang thum le pia 70 si. Mah kha regular te lawng maw premium te hna cu ai tel rih lo cu. Mah pakhat te lawng maw Trump nih a tei da ti hi zakhat zakhat zei bantuk an kai zong ah makha na zumh tinak si le khoika tiang in landslide in maw a tei lai maw zei tiang level khin a tei la timi khi van chim chih awk ṭha lo lo la na zumh ko caah mu. US ah hin red state le blue state timi um cun swing state timi um. Red state timi cu Republican bak solid an si tinak zei bantuk election campaign an tuah zongah tei khawh lonak mu Republican ram Democrat ram timi kha um. Republican ram paoh kha red state an ti. Democrat nih zeitik paoh i president teinak an co zungzalnak paoh khi blue state an ti hna. Cucun Republican nih an lak chel Democrat nih an lak chelmi te kha state panga paruk um mah kha swing state ti si. Mah kha state panga paruk te khan nih khan president thimnak kha a tlinter peng. A bianabia California state cu California state cu zeitik hmanh ah zeitik hmanh ka ti tikah mu zeitik hmanh ah Republican nih an rak tei bal lo. Tu hnu zongah chan saupi tiang an tei la lo. Kha bantuk hin Texas zong khi Republican nih an tei an rak tei zungzal le atu hnu chan tampi zong an tei rih lai. A vei ah Republican nih an tei lai, Democrat nih an va tei lai lo. Election campaign tuah hau lo. California zong ah khin Republican nih khin election campaign va tuah hau lo. Zeicahtiah cun Democrat nih an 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 tei ding hna kha zakhat ah zakhat ah fiang. Kha bantuk khan atu red state le blue state khi a um a um dih cang. Le atu ka chimmi swing state an ti battleground ti zong an ti. Mah kha swing state panga paruk te nih kha a teitu an si ko. Zei state dah an si kan ti si ahcun Georgia, Michigan, Arizona, Wisconsin, Nevada, mah khi panga cun Pennsylvania, mah paruk hi mah hi state paruk nih hin ahodah tling la timi kha bia khiah bak ko cu. Le mah nihin ni tiang te nihin ni tiang amah paruk ning bak hin Donald Trump nih opinion poll ah a tei peng. Hmak li, hmak nga, hmak ruk, hmak thum. Hmak thum in a cunglei in a tei peng rih. Donald Trump nih. Le atu nih a bianabia thaizing ah hin president election hi US ah tuah hna seh law Donald Trump nih landslide bak in a tei lai. Asinain thla nga ai duh rih. Thla nga chung ah zeidah ai thleng kho rih mu? A vai thlen hmanh ah khin a bianabia state paruk um i Democrat nih hin pahnih va la panh hna seh law pali hi cu Donald Trump nih khin ngah khawhnak ding khin chan a um. Le zei bantuk minung an chuah zong ah khin atu US sipuazi kan zoh lai cu khawh cun inflation te hna kan zoh tikah siseh cucun atu i mi tampi nih inn kan caw kho ti lo cu mu interest rate te hna a kai tuk ning cucun ramri border security mu Biden nih illegal lawng te dawh thong hlei thum eh, million 13 a luhpi cang hna cu mu 13 lawng hmanh si lai lo 13 a ring a reng ti lai lo cu khawh cun Biden chan chung bak ah Ukraine ram ral a ral tho Israel le Gaza Israel le Hamas an i tu cu khawh cun Afghanistan ah US nih ral a sung i ral an sung i an tlin zam le an zam cu mu Taliban nih US a tei. Khi vialte khi US mipi hi an hrut bak lo cu an an theih dih cu a performance khi an performance hrimhrim hi theih ciami cu Harris cu a vice president si cu cucaah cun mi zei paoh chuak hna seh law kum li chung an rian ṭuan ning zoh siseh atu lio i US mipi nih kan ton ning sipuazi harnak kan ton ning inn le lo zong fawi tein kan i cawk khawh ti lo ning US phaisa a phawng puah ning maw ramri him ti lo ning crime a karh tuk ning cucun atu ramri in IS supporter hmanh hi 400 reng lo an lut ti si mu ka vialte atu ah illegal nih Michigan ah kan hnung le nurse pakhat an thah cun atu Virginia zong ah illegal pa nih vei pakhat nu kha pian pe suai cu mu kha bantuk zong kha atu van karh ngai cucun atu Latin America mu atu illegal a tam deuh a lut mi Latin America an si le atu Latin America Venezuela te hna Honduras te hna El Salvador te hna khi crime rate hi a tla dih ti si cu crime rate hi zazuat hmu hi a tla dih ti si mah kha si ruang ah dah a tlak ti si ahcun hika ram i taza an cuaimi hna gang pawl hna wanted a simi pawl kha US ah hin an rak i dup dih cu an rak i dup dih kha ruang ah khan atu Latin le atu hika Spanish ram pawl ah khin crime kha hlan i 80% simi kha atu 50 60 ah khan a tla dih zei ruang ah ti cun US ah hin khi criminal simi pawl kha US an rak zaam. A pakhatnak, a pahnihnak ah drug tam tuk an luhter. A pathumnak ah cun khi ngakchia kum tling lo khi hlawhhlang an ṭuanter hna, an zuar hna. Khi bantuk zong khi tampi. A hlei in drug tam tuk a lut. Cu pawl khi bantuk vialte zong khi US nih khin zei kan ti lai million 13 hna cu van tuak hmanh million 13 lut hna seh kha vialte khi dahawh food stamp a pek hna cu mu food stamp a pek hna sianginn kainak a pek hna cucun kum tling lomi an si si ahcun health insurance vialte a pek hna cu mu mah vialte a pekmi khi kum khat ah hin US cozah nih dahawh nangmah le keimah tax kan pekmi chung bakin 150 billion bak a hman cu kha vialte nak ah US mipi nih hin an theih tuk cu le kha vialte ruangah khin Donald Trump nih hin tuten president thimnak ahcun a tei ding khi kei cu a fiang ngaingai tiah khan keimah ka ruah ning si mu. Mah vial khan van siseh na biahalnak tlamtling dek maw? Si tha tha tha. Si ahcun vei ah nang he Republican party deuh na si le Laimi hi ka theihnak zong a tam cun American sining kong zong ah cun khi mi tampi hi khattelei di rak ṭenh tukmi zong um ve. Sihmanhsehlaw ka van hal duhmi cu di lei nih hin debate phun in kan zuam debate phun in kan tuah lai ti siseh law nangmah nih na cohlang lai ma ti kha ka han van hal ta ka duh ngai. 2020 lio ah khan debate kha keimah nih cun ka challenge hna lo. Asinain media pathum hrawng nih khan keimah kha debate debate ding ah khan an rak ka sawm. Ah vai ah ready ka si. Nan duhmi minung paoh sawm u ka rak ti bal hna. An sawmmi hna nih khan zei kan ti lai an rak i let peng. Le debate kan rak tuah kho bal lo. Tuchun ni tiang mu. Tuten zong hi vai ah keimah zong cu kha bantuk in political expert zong ka si lo. Kha bantuk political science a cawngmi zong ka si lo tikah te kha bantuk debate vai tuah zong khi thil timi cu a chim thiam deuh paoh nih khan an kan tei ko la cu debate cu. Asinain kei ka kei ka duh ning kha cu practically monitoring a tuahtu mi nih khin practically thil a sining khi fact check te hna khi tuah hna sehlaw khi bantuk ah khin cun ka duh ngai. A cu si lo i biachim thiam deuh le a nal deuhmi he phun debate ding ka cu kei ca cu da har ngai la. Zeicahtiah kei cu biachim ka thiam lo. Ka holh i hak ngai. Nal dak mak i bia chim khomi ka si lo. Cucaah cun debate phun phai cu ka ca khin a har ngai. Asinain debate na ngamh maw ngamh lo ti ahcun Biden Biden Pu Biden he zong debate i tuah u ti hlah ti seh timi cu kei ka nei lo eh. Ti timi cu ka nei bak lo. Si na cohlan na cohlan ko lai. Khattelei kam ah kan sawmpiak ko. Salai Lalramthang kan sawmpiak ko. Anih di ar lei seh kei he di lei ka si lai ti um ahcun na cohlan tinak kha si ko. Le ka hin thawngthan pa ka van duhmi hna cu vei ah kan ram boruak lei a chiat caah khan ho cio paoh nih khan na umnak le nan siarem ning cio khan ho cio paoh nih thlacam an hau, thlacam piak an hau kan ram chung lei kha ti kha ka han van i chim hna le Hakha lei hna zong nan si ah liangchuah kha tlawmpal ralring deuh in umkal kha rak zuam cio ti zong kha ka han van i cah chih hna zong ka duh le US lei ahcun kan i helmi kha khatiang kha van sung si law a neh hnu ah peh ding um ahcun kan van peh ṭhan te lai Laitlang lei kam ah kan kal cang lai la. Tihin vei ah online ahcun Kawlram lei cun tlun cun na tlung rih rua lo tin ka ruah. Le a liang lei cun hei cuanh cio kan si hna. New a lami pawl nih kan si le khika lei minung kan nei hna le tikhan va si. Sihmanhsehlaw nangmah kan miphun nih Chin miphun nih kan i bochanmi pakhat pa dirhmun na si ve. Chinland Council pakhat a um i Chin Brotherhood um. Le mihi chungah hin ramleng lei in nang nih na cuanh ve ning ah social media zong in kan post ding le fan zong tampi ai si le bia el min kan Chinland Council a kal ning na hmuh ning le Chin Brotherhood a kal ning na hmuh ning ah hin a point veve in nangmah nih na hmuh ning le na ruah ning hi ka hin na van kan chim kho hnga maw ti kha hika a rak ngaitu hna sin zong si a rak ngai ti ding hna ca zong ah khan mu. La nangmah nih na hmuh ning le na ruah hna ning ti kha mah phoih mah pahnih te ummi ah khan. Mah kha si ve ah tutan kan dothlennak cu nan theih bantukin pakhatnak i zei kan ti lai common enemy te kan zapi te bungzan tu cu ralhrang bak si. Le hi ralhrang hi a hram bak i bongh kha hopaoh nih nan duh cio kan duh cio mi si. Mah khakha first priority a si ding zong ka si. Le CB zong siseh, CC zong siseh, mi zei paoh nih kan i tinh dingmi cu ralhrang an ci hmih bak. Laitlang in ralhrang sakhan vialte atu Laitlang i ralhrang sakhan 50 le reng lo rak um i atu cu pasarih lawng tang cu mu. Mah a tangmi pasarih hi ṭhio khawh bak kha kan i timh ding si. Pakhatnak. E, a pahnihnak ah zeidah piahtana um kan timi si atu na van chim bantuk khan CB pawl nih AA an vai sawmmi hna kha a piahtana khi problem cu si kan buainak cu si. AA pawl kha rak i kaipi hna hlah sehlaw atu CB le CC kar ah hin buainak hi a chuak la lo ti khan kei cu ka zumh ning te si. Le zei ruang ah dah AA he an rak i duhpi mu? AA nih hin teh a lakka tein free in mu atu AA timi hi minung 70 an rel khawhmi lawng hmanh minung 70 an si ti si cu mu 70 hrawng rel khawh lomi he hei tuak ahcun 100 hrawng an si kho men ti si hmapumi hei tuak ahcun a thong deng hmanh in hmaan pu kho ti si cu mu mah vialte nunnak pek in an rak kan tukmi hi free te cun si hnga maw? Kei cu tinhmi pakhat kha cu an nei dah ti kha ka zumh peng. Hawi hlan bik ah AA cu Paletwa kha a tingtu an rak si. Le CNF nih Ngingchianzi NCA rak letmat a rak ṭhut lio te. NLD chan ah Tingsing chan hei te ko seh. NCA min a rak ṭhut lio ah khan AA le Kawl ralkap khan rak i kap. An rak i kap i AA, AA le Kawl, Kawl ralkap kha biatak tein an rak i ṭhua. Kha tikah Zakhan cu ṭain ta si ve, Chin miphun ṭain ta kan si ve cu mu. Kha tikah AA kha plek AA ralkap pawl kha plek ua an rak zam le plek ua khan rak i dor le mah kha kha zazi umnak nawl kha rak pe hna seh law ka lawhter. Official in cu ka thei lo mu asinain mah khan zazi umnak nawl kha rak pekter hna seh law a lo. Asinain mah kha atu ahcun aana an van ting ṭhan. Aana an van ting ṭhan i atu ahcun zeidah um ti ahcun atu Paletwa kha um zazi umnak lawng hmanh si loin a ting bak in an ting. An lak. Kha lawng hmanh kha an i za rih lo. Zeidah an tuah kan ti si ahcun Paletwa mipi kha harsatnak tampi an pek hna. Zeidah an tuah kan ti si ahcun pawṭa an suai hna mu, ralkap hramhram in an luhter hna, an inn an lo an bawhpiak hna, an vok le an ar an thahpiak hna mu. Cucun an zumh deuh lomi minung mi paoh an tlaih hna le thong an thlak hna. Kan ram le kan vulei le kan khua le kan ram cia cungah dawh mah khakha khual nih an rak kan tuah cu. AA cu kan khual lawng an si cu. Zungzal umnak ding ca Plato a khi pekmi si lo cu temporary umnak lawng ah an rak pekmi hna si ko cu. Mah kha CNF nih chuak u an ti hna. A luan ciami theih kai palh suang hna maw kum li nga ah khan chuak u an ti hna. Atu CC President Kuran hrimhrim in Thun Myat Nain le Dr. Ngiu Thu Ngiu Thu Nawng ti cu ka lawm ka van palh sual maw? Mah kha a van mah hna pahnih an hmai bak ah khan CNF president chairman nih chuak cang u ti a rak ti hna. Asinain tuchun ni tiang chuak ma? An chuah lo pin ah dakaw Paletwa cu an ting cu. Mah kha Paletwa ting lawng khan a za lo i tu cu Chin Brotherhood nih khan an van hruai hna i atu Matupi an lak ṭhan. Atu Lailianpi an lak ṭhan cu mu. Kha Matupi an lak kha cu vum rih seh. Lailianpi cu ralhrang an um maw? Zei ralhrang hmanh um lo. Zei ruang dah an lak ne? Chin Brotherhood nih AA nih ziah Chin Brotherhood an, an ti ning ahcun AA cu ralhrang dotu ding ah kan rak i luhpi hna an ti. Asinain practical ah ziah Lailianpi cu ralhrang um ti ṭung lo. Zei ruang dah an lak? A pehalnak ka tampi um. Le mah hi keimah khei zumh ning ah AA nih hin Paletwa khi chuh thai in kan timh. Paletwa khi chuh thai in an kan timh i Paletwa khi ven khawhnak ding buffer zone kan ti la cu ciakhan ne men herh. Mah kha ruah khin Mindat Kanpalet Mindat Kanpalet le Matupi khi control bak i Paletwa khi 100% i control. Paletwa an control si ahcun Kaladan Simanking vialte khi an control khawh cang. Kaladan Simanking an control khawh si ahcun Paletwa an sitruai tiang khi tinbaw ngan pipi an control khawh dih cang cu. Le AA nih khin khi Bangladesh ramri rili kam vialte hi a control si si ahcun zeidah um cang ti si ahcun atu i Tuluk he i pehtlaihnak le India he i pehtlaihnak vialte khi AA nih a control dih lai. AA nih a control dih si si ahcun AA sinah khin tam tuk phaisa lut lai. China sin in lut lai, Bangladesh sin zong lut lai, India sin zong in lut lai. Mah khi ai timhmi si. Paletwa a control khawh lawng khin India khi a control khawh lai. Le mah ruang khin Paletwa khi a mit a thi tuk cu. Cucaah cun kei cu CB pawl nih AA pawl an rak kaipimi hi an palh bak. Zeicahtiah cun AA cu kan khualtlung khualsual bak si. Zei hi dah ai lawh ti ahcun inn, inn, uh, lozu nih innzu a pawn chuah timi kha Lai phungthluk ah kan nei cu mu. Paletwa ah khin lozu, lozu cu AA an si. Innzu cu kanmah Laimi kan si. Lozu nih innzu pawn chuah ko cang cu. Atu Matupi zong an hung kai. Atu khoika tiang dah an rat rih lai kan chim kho lo. Kha dirhmun kan pai. Atu na van chim ning ah khan uh, lungpi an pan na ti maw? Uh, lungti an pan na van ti na khuaruahhar si. Ka zumh ning ahcun mah khi lam khi control an an timh tin ka ruah ko. Hei control i Rikhodar khi hei control i Rikhodar khin khin Falam khin khi tikin control dih Matupi control dih. Khilan cawng vial khi a herh ning paoh in drug zong zuar zei paoh zuar nak i control mah vial kha an i timhmi si ko lai. Ti kha keimah ka zumh ning si. Le cucaah cun mah hi cu zeitik hmanh ah pom awk ṭha lo. CB cungah zeihmanh huatnak zong ka nei lo, zeihmanh ka nei lo. CB zong ral tu ve ko hna seh. CC zong ral tu ve ko hna seh. Asinain kan miphun caah mah bantuk ṭih a nungmi mu a kan cucawmi lozu nih mu kan inn le kan lo cia cung kanmah le kan miphun ram te ah buainak a kan chuahpimi hi cu kanmah miphun chung zongah buainak a kan chuahter, remlonak a kan chuahter, unity vialte a kan hrawh dih. Cucaah cun e hi kei cu hmailei ahcun mu hmailei ahcun e hi atu ralhrang cozah ralhrang ralkap a van changtu an e kan ral si te la ti ka zumh peng. Zeicahtiah cun palet u an chuah lo chung paoh cu zei zeitik hmanh ah hawikom ṭha kan si kho bal lai lo. Cucun palet u i an neh nang zoh in e hi mi zei bantuk an si ti kha ṭha tein hmuh khawh a si. E an cawl palet u an cawlcangh ning an umtu ning pawṭa an suai ning mi an thah ning check an check an lak ning anmah zakhan zakhan anthem sak in sianginn ah zakhan ca an cawnter ning hna vialte kan zoh ah khin e cawlcangh ning hi cu kanmah miphun Chin miphun ka si timi Chin miphun dawtnak lungthin a neimi ko nih khan cun pom awk ṭha lo. An duh le zakhan chungah anmah duhnak ralhrang an an tuk hna an tei hna kan lawmhpi tuk hna. Zakhan ram in ralhrang an dawi kha kan lawmhpi tuk hna. Kanmah zong nih zakhan ram kha kan vai thlak len hau lo. Anmah zakhan zong nih kan ram i an van i thlak len kha hau lo. Kan ram chung zong ah an an hmunhma an khuar kha zeihmanh kan khi an khuarnak ding sullam zong nei lo. Kanmah zong nih zakhan ram ah va, va tuk i va cucaw i zakhan ram va ting kha kanmah zong nih kan i timh ding si lo. Kha bantuk khan e zong nih khan kan ram ah tikhan ting uh, lak liangmang i chu riangmang i hmunhma an khuar i ralkap sakhan an ser i bufa zung an tuah i tikhan paletwa ke a zungzal i control an timh ni khi cu a si kho bak lomi si. Cucaah cun uh, ralhrang kan tei hnu zong ah hin uh, AA hin AA hin cabuai cung i daihnak kan ser khawh lo si ahcun thisen a luang lai timi kha cu ahopaoh nih kan hmuh khawhmi si ti kha keimah ka ruah ning te van si seh law tampi kai lawm. Ṭha tuk ah kaya kanmah ram cu kanmah ram nih tawlrel i mi zong nih tawlrel loin kanmah ka tein kanmah ka le kanmah hnar tein kan thaw chuah le thawdawp kha a biapi si si ko a tawifiannak cu. E e e e ka khan thaw chuah le thawdawp zong timh ding si lo kanmah. Zei an chim tawn mi khi mi kut in rul tlaih timi khi maw mi kut in rul tlaih vai tim mi kut in rul rul thah va timh te hna khi timi bantuk khi a lo ngai le oh zei ca zei kan ti si ahcun e tuan deuh ka chim bantuk khin e e nih cun zei ruang dah a lakan an nunnak Chinmi ca an pek lai maw a sullam um lo cu sullam um lo cu an i tinhmi um cu hiding agenda an nei cu mah khi khi CB nih CB nih mah cu keimah zong nih biahalnak ka ka neihmi cu AA nih hin Matupi le Paletwa in chuak duh thai hna hlah sehlaw CB nih zeidah an tuah lai ka ti bak cu ka chalan bak hna zeidah an tuah lai Mah kha anmah zong CB zong nih ruat bak hna seh. AA nih an Matupi an tuk i sakhan an ting kan i lawm ko. Kan i lawm ko. Asinain AA nih hmunhma an khuar i a zungzal um an timh si ahcun kan zoh sawh hna lai lo mah kha. A herh ning paoh in kan cawl lai timi kha mu Chin miphun a dawmi paoh nih cun mah kha lungput kha kan neih cio ding si. Si. Ṭha tuk. Cun ka han van hal chap ka duhmi cu kanmah nih cun ralhrang teinak ding ahcun AA kan i sawm ding si ko ti kha anmah lei kam biachim deuh si. Le makha kong ah khan nangmah nih hmuh ning le Kawl zong nih phungthluk tiang an ngeihmi cu rul ruchok hei ti ko seh, ruchok le rul le Yakhain na hmuh ṭi ahcun Yakhain kha ral hmasa ti kha phungthluk tiang ngeih le Kawl he hin a rak a tawlrel tukmi an si tikah Yakhain nih hin zei lungput hlah an rak ngeih mi hi biathli thup zong um lai le tuanbia zong um ding si caah khan tuanbia zong um lai le mi Laimi tampi nih kan fiang lai lo le mi hi Kawl nih mah tiang tiang an rak tinak hna a sullam hi zei ruang thlasi bik cem timi kha van hel ka duh ngai na theih ahcun. Tuan deuh ka chim bantuk khan te CB nih AA an sawm hna i ralkap sakhang sakhan camp pawl an lak kha kan i lawm tuk ko ka ti kha maw? Asinain a zungzal an um ding si ah khan cun a zeiti hmanh khan kan pom khawhnak ding sul a um lo. Atu KIA nih khin vei ah Kalimyo zong an ra i ralhrang an rak doh ko cu mu. An rak kan bawmh ko cu. Kadang kadang zong ah ralhrang an doh an doh ko cu. Atu A zong nih khin Kachin ram le vei ah Sian ram ah ral atu an ti. An um maw? An um lo cu. Khoika lawng dah an um? Paletwa, Matupi, zeiruangah anmah hi innpa kan si. Kanmah kha anmah hnakin kan thazaang a der cu. Kha ruang ah dawh khan khi zei kan ti lai kan lak khawh ko lai. Mah hi dawh lungfahnak thinlung zong hi kan neih lo cu. E mah tluk ah kan tuah tomi Paletwa a tuah tomi kong hmanh ah khin e hna khi cu kan hawikom ṭha a si lo timi kha zakhat ah zakhat a fiang tuk cu. Mah CB pawl zong nih hin an ruah dingmi cu ziah Paletwa mipi khi zeitindah an hmain khap an khah hna hnga ti ka ruat bak te aw. Atu Paletwa minung tam tuk bak dawh atu zong ah an kal thluahmah cu CNF vei ah Chinlung City ah maw minung tam tuk mino tete kum 16 kum 17 kum 18 an mino vialte an mino ṭha ṭha an pasal ṭha ṭha khoi dah an luh dih CNF an lut dih cu atu CNF i a tam cem khi a tam cem an si lo hmanh ah Chin miphun lakah CNA nih a tam cem an si lo a tam cem chang an si la palu te uah mi ne khi zei ruangah an cu an rak tam tuar cang an lungfak cu atu CBI timi pawl atu i Matupi siseh Mindat siseh kan platform khi AN hin uk tak hna seh an celh hnga maw anmah lila nih dah an celh te hna la lo cu Mah kha tuanbia zong rak ummi si. Kan hnulei nizan tinian zong ah khan a puite biachimmi kha nan ngai dek maw? Falam ah AA palik an rak khanh hna le zeitluk in dah Falam an rak buai maw? Kha vialte zong kha thil um cu. Zeitluk in dah AA pawl zakhan pawl ṭih an nun ti cu kan rak theihmi si. Atu na van chim bantuk khan phungthluk bia zong a um cu. Zakhan le AA na ton hna si ahcun AA kha na sorry zakhan le rul na hmuh hmasa hna si rul zakhan na thah hmasa la ti kha ral phungthluk an an rak nei tak cu Kawl le zakhan an rak i tu peng an rak i tu peng i Kawl nih an rak tei hna i an pathian zong khi an rak lak i dakaw atu i Mandalay phiaci an chiahmi pathian khi Mah khikhi Zakhan Pathian si. Le anmah Zakhan pawl zong nih Kawl pawl khi an ti lengmang mi hna cu kan Pathian nan fir Pathian firtu tiah an ti lengmang hna cu. Mah khi tuanbia zazo an rak nei. Le atu independent kan lak lio zong ah khan Zakhan khi Kawl kuttang an um ruang ah khan uh, Bucho Aung San nih khan Zakhan kha kusa rak piu cu. Le Pinlung sa cho zong ah khan Zakhan an rak i tel lo cu. Zeicahtiah cun Kawl nih colonize an rak tuah hna. Kha ruang khan rak si. Le Kawl le Zakhan zong an rak i ṭhua peng, an rak i phomh peng. Le tikhan um. Le atu CB pawl ka zoh hmanh hna le te atu ka chim ka Falam zong ah buainak an rak chuahpi le an rak buai cu mu. Khalawng chim lo i atu Singapore kan um lio atu i Mintami Tetmun nan theih ko la a ṭapa thattu khi mi zeidah an si? Zakhan bak an si cu. Ziah an lungfah hnga lo mah te hna an phil dih hnga man tuan bia ka ti. Tam tuk um chim ahcun chim ding tampi si nain a caan a caan zat rih lo caah si. A caan zat ahcun chim caan hmanh ahcun kan chim cio te lai. Cucaah cun tuan deuh ka chim bantuk khan uh, khual ṭhalo kan ti lai cu lozu lozu kan inn ah kan i tlun kan kan i tlunter sual le kanmah lehlam a kan bawn chuahmi kha kha bantuk dirhmun kan si. Cucaah cun Laitlang chung ummi ralhrang hi cu kanmah CB le CC hi i komh si kan tei khawh tukmi hna khi si cu kan tei khawh tuk ko mi hna khi dawh AN vai rawih hna cu rawih hau lo tukmi khi sakhan pasarih lawng dawh tang cang cu ka sakhan pahri pasarih khi cu kanmah CB le CC i komh bakin thlakhat chungah kan tei khawh hna lai ti khi kei cu ka zumh ko. Zeruang dah e cun vai sawmnak hna timi kha biahalnak um. Hmailei anmah lila kha in a chir te ko lai. Cucaah cun miphun a dawmi nih cun khi cu kan pom khawh ding pom khawh ding hrimhrim si lo. Kanmah CC zong siseh CB zong siseh Zakhan ram ah khin kanmah zong nih kan vaithlak ral kan va tuk len ve ding zong si lo. Anmah zong nih hika ram ah rak ral riangmang i an rak an, an kan nam neh ding si lo. Atu Paletwa khi cu caw bak si cang. Atu Matupi zong khi cu caw bak si cang cu. Cucaah cun kei cu khi cohlan khawh ding si lo mai cu. A herh ahcun mah kha warning pek ṭha tein kirter an duh lo si ahkhan cun tikhan a herh ning paoh in cabuai cung i daihnak kan ser khawh lo si ahcun a herh ning paoh khan i tawlrel ding si te ko lai. Mah kha caah khan ramleng ummi zong nih khan zei kan ti lai ṭhohpu lei kan ti lai cu financial financial lei in bawmhnak ding ah khan ready in kan miphun caah ready tein kan um hau ko timi kha atu nai na ka halmi ka van in lehmi si seh te se kai nuam. A ṭha tuk chimmi ṭha tuk vei ah a rak ngaitu hna zong nan lungtling ngai la tiah ka ruah. Kam atu na van chimmi ah khan CC le CB hi ṭha te kom hna sih law kan ral teinak hin tlangcungmi ahcun ral a tei hmasa zong kan si lai i a luat hmasa zong kan si lai. Ai dawh cemmi ral a tei ding zong kan si. Sihmanhsehlaw atu ahcun ai nawn nok viar, ai sual sarok viar. Sihmanhsehlaw caan um ko rih i kan miphun ah khan pakhat ah funtom khawh kha a biapi ngai ko ti kha keimah zong kan van chim ka duh. Le kemkip ti veilei ah MNDAA lei kha van ka duh ngai ka han request zong um le van hel van hel ka duh mi cu khi ka lei khi Northern Three Brotherhood zong khi vei nih Tuluk nih a hnu lei in a tlaihmi hna green a pek paoh ah traffic i green a piah paoh i a kal red a piah paoh a stop bantuk khan Tuluk nih khi ka khi a stop ve hna khi tikhin a tuah ve hna le kan raldohnak hi AA le Kale hin khika kan hawikom an si a ṭhawng ngaimi an si ve tikah an van nor cuahmah ve le khika lei zong cu an i dim ve rih sihmanhsehlaw Tuluk nih a pek hna lo tikhin kan ral kan van tei kan van tei lai le tlangcung mi hna nih kanmah Kachin Kaya si zongah kan duhmi te hna hi federal hi ngah khawh ti loin Tuluk nih control nak tangin kan kal te lai ti khin nangmah nih na ruat maw? Federal ngaingai hi kan khelmi kan hmu kho te lai, kan hmu kho lai lo ti khi nangmah nih na ruat na ruat maw? Zeitin timi kha van hel ka duh ngai. A ruang cu green light kha Tuluk nih a pek bu ahcun a kalmi an si tikah Tuluk hruainak in Tuluk nih tom tamuainak in Tuluk nih thazaang rak peknak hna in a rak kalmi si. Kanmah Chinram tiang hmanh khi tikhin va kan hui i a donghnak ah communist Tuluk i hruainak bantukin kan kal kho te maw ti khi keimah zong ka ruat ngai le nangmah nih na hmuh ning a teh. Biahalnak ṭha tuk si le khi tiang ngaingai khi kai pur kho lo le te. Keimah le kai thawh kai pur khawh tiang vial kan ka van chim lai i Tuluk nih hin Kawlram thlen hi a duh taktak hnga maw ti hi ka ruat peng. Ka ruat peng. Thlen Kawlram hi i thleng bak seh ti a duh si ahcun Tuluk nih hin fawi tein a kan thlenter khawh cu democracy ah a duh taktak si ahcun. Asinain mah khakha a duh hoi lo. Le Tuluk nih ai tinhmi cu a ke hi ke hnih chiah peng a timh ko cu. Khatlei ke khatlei hi a control khawh hna lo si ahcun orlei ke kehlei ke a control khawh lo tikah khan orlei kha hman timh ko cu. Orlei a control duh lo tikah khan kehlei kha hman a timh ko cu. Le atu i khin Tuluk nih khin TNLA siseh MNNDAA ti atu wa siseh mah hna khi cu Tuluk nih a control bak mi hna an si ko. An hriamnam le an zeizong vialte an drone te hna an bei hna zong khi news kan hei rel cio tikah khin Tuluk control nak tangah um ko. Kan hnunglei zong i atu vei an i tuk i te khuatam nawn an rak lak lio i peace an rak tuah lio zongah khan Tuluk a si ko cu Tuluk nih khan i ngol rih u rak ti hna van ngolter hna le atu kha Kawl ral cozah nih biatak tein tuk ṭhan tikah atu ahcun zei kan ti lai van i kah ṭhan kha si. Le atu kha Tuluk nih khan i ngol rih u van ti ṭhan hna le atu kha an van i ngol rih ṭhan. Le atu Wah zong siseh, TNL zong siseh, MNDAA zong siseh, mah hna pawl khi limited in ral a tumi ah kei cu ka, ka ruah hna limited limit an nei. Limit timi cu a hnulei in control. Tuluk China nih a hrin kha dir rio van ti hna cun a dir. Zei hi dah ai lawh ti ahcun uh, cawleng he ka lawhter ko hna cu cawmawng a mawngtu pa nih uh, cawleng a hri a van hnuh si ahcun kha caw pahnih kha a duh tik paoh hna a tuk hna le a kalter hna a duh caan paoh a chak in rengh hna le kha bantuk khan si ko cu le atu zong he Tuluk nih khan a van rengh hna cun khattelei kam ah khan tingsing hna khan hei sawm te tingsing khan hei sawm thul atu ah Min Aung Hlaing khi China nih an duh tuk ti lo hman an duh tuk ti lo zei ruang ah pakhatnak ah Russia he khin ai bek peng Russia ai bek peng i Russia hriamnam lawng te cawk peng hlan ah Tuluk rak i bochan Tuluk sim hriamnam zong zeizong a herhmi cawk la tu a caw ti lo kha van cawk lo te Russia lei um tikah khin Tuluk nih khin Min Aung Hlaing khi rem ti lo a rem lo tikah khan direct in a phiauh khawh ve lo tikah khan zeidah duh ti ahcun MNDA le TNLA pawl kha wah pawl kha wah pawl sinin supply a van tuah ko cu hriamnam a van tuah drone te hna a van pek le a van ṭhuatter a van ṭhuatter lakha tikah khan an van Kawl Min Aung Hlaing he a lungdong pah cang hnga maw ti a van test poh ah khan a van dirter le mah khan anmah Tuluk palai maw cu si lo si le pakhat khat kha China anmah Tuluk Communist Party nih khan an sawm hna le meeting a van ṭhutter hna cu si lo si le tlangcung hriamnak atu hriamtlai pawl kha auh hna le Tuluk ram ah Kuming ah te meeting a van tuahpi hna tikhan a van ti hna a kan play ko cu a duh ning paoh khin a kan play mah kha ti play peng i play khawh mi si peng kha kan duh khi tlangcung mi lungrual te le tlangcung mi le nelrawn mi lungrual te i solid bak i NLD chan lio bantuk i khati kan van um ding kha kei cu Tuluk cozah nih hin a duh bak lo ti ka ka ruah. Cucaah cun khin belen ding khin control peng a tuah. Khattelei zong ṭhawng tuk lo, khattelei zong ṭhawng tuk lo ding khin a kan tuah. Kan ram ai thlen ding hrimhrim kei cu Tuluk nih a duh lo tiah ka zumh ko. Le atu i a vei pawl Northern Brotherhood pawl i an cawlcangh ning khi limited bak si. Cucaah cun kanmah zong nih i bochan bak lo ding si. Kannih Chin miphun dothlennak le bang ahcun khoika miphun hmanh kan i kan i bochan ding si lo. AA zong kan i bochan ding si lo, Zaw zong kan i bochan ding si lo. Cun KI zong va si ko seh, zei paoh va si ko hna seh, UN zong siseh, US zong siseh, kan i bochan bak ding hna si lo. Kan miphun dothlennak cu kanmah te bak nih thianghlim tein kan tuk lai, kan tei lai, Bawipa nih a kan umpi lai, a kan dirpi lai, teinak cu kan hmuh hrimhrim lai. Khi tik i teinak kan hmuh tikah khin cun very proud, very proud bak kan si la cu mah khi. Do kan dothlennak zong hi tu chun ni tiang kan zoh u. Chin miphun kan ralkap bing zong kan tuah lo, drug zong kan tuah lo, zeihmanh hmawng khu zong kan tuah lo cu mu. Mipi phaisa bak in dothlennak kan tuah. A thiang bak mi dothlennak si. Kan tukmi ral zong hi zei kan ti lai khi ṭaya daw sit sit puai a ṭaya bak mi ral kan tukmi si cu mu. Kanmah nih mi zakhan zong kan va cu caw hna lo cu, Kawl zong kan va cu caw hna lo cu. Kan ram cia cungah duh paoh in a kan ukmi, a kan hremmi, a kan tuahtomi, a kan rial dipmi ralhrang dawh kan doh cu mu. Kha bantuk khan kanmah zong nih Kawlram Kawlmi kan va serhsat hna lo cu, kan va tu hna lo cu, zakhan zong kan tu hna lo cu. Atu cu zakhan nih kan miphun in kan tuk cu, ralhrang nih kan tuk cu. Cucaah cun atu ka timi kha si cu, ral pahnih atu mi dirhmun ah kan hong phan cu tuten hi. Le kha caah khan kei cu khoika hmanh hi tuten dothlennak ah hin cun kan i bochan ding si lo. Le kanmah tein kan tuk lai kan tei ko lai mah hi cu hi ral hi cu kanmah tein kan tuk lai kan tei lai kan tei hrimhrim lai kan tei hrim hau Kan tei lo si ahcun kan miphun kan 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 ram kan ram zong khi kan miphun nih an hngak huam ti lai lo. Atu i a hngakmi pawl zong khi an ṭio lai an vaivuan viar lai. Cucaah cun kan ram khi kan humhak bak hau. Kan tei hrimhrim hau. Tei lo ngah lo. Cucaah cun Northern Brotherhood an tuk zong tuk lo zong ah siseh, TNLA zong an tuk zong tuk zong zong ah siseh, mah kha kha cu zeihmanh care ding ah ka ruat lo. A biapimi cu kan ram kha Chin State hi kanmah miphun kut cung bak ah um ding kha biapimi si. Le atu a ra dingmi kum zei caan zei maw zat ṭawhlanzi hna kan tei i atu dothlennak kan tei sisi ahcun Kawlram met hi tampi ai thleng kho. Le atu te hin kan i ralrin bak hau. Atu Paletwa te hna zong khi atu te i kan tei khawh lo sisi ahcun mah khi AA hnakin kan ṭhawn deuh hau cu. Anmah hnak i kan ṭhawn deuh lo paoh si ahcun an kan nam neh peng lai cu. Cucaah cun miphun hmete hmanh si ko si law kan ṭhawn bak hau. Israel khi zoh hmanh u. Minung tlawmte lawng si 4 million hrawng lawng te an si cu mu. Asinain khi a pawngkam i Arab ram vialte khi zoh hmanh hna u. Milu in million tam tuk an si. Million zali zanga reng lo an si. Zeiruang dah an tei khawh hna lo? An miphun caah an nih cu thi an ngam bak cu. An miphun caah zeipaoh an sian. An miphun caah thi ngam an cawl. Mah ruang khin atu Israel khi khoika miphun hmanh an tei khawh lonak si. US ah minung tampi an um. Jew miphun khi billionaire tampi an um. Cun businessman tampi an um. Cun scientist tampi an um. Annih cu dual citizen an si cu. Dual citizen an si. Tax zong an pek Israel an tax an pek. Election poah ah Israel ah an va tlung na va um va thlak. Cu khawh cun Israel nih emergency a ton poah ah an vai thawh. Israel ram ah cun khi sitku ma ṭhan mane ah ti si cu mu. Mi zei paoh ral ral an ra zei kan ti la ral ral training an cawng viar ral tuk an thiam viar an miphun ningpi. Khoika ram an va phak zong ah Israel nih an ram ah emergency a chuah si si ahcun ramdang ummi vialte khan auh ṭhan hna le tikhan Arab ram pawl khan an doh hna. Kan hnunglei Hamas zong ah khan Israel pawl tampi an kir i mah khan Hamas khan va doh hna ti si. Le cucaah cun tuten dothlennak hi atu Northern Brotherhood pawl nih an dothlennak an tuahmi nih hin kannih caah cun zeihmanh khi impact ngan khi tampi khi a um lai lo kanmah miphun dothlennak kong tu ahhin cun kanmah tein kan rak ṭan i tikhan kan ran ve ah kanmah tein kan tei khawh kha ka uar bikmi si. Miphun dang vai bochan i teimi hnakin mah mah te i bochan i mah te tei kha a sunglawi bikmi si. Mah kha ve ah kan miphun ca zong ah khin zei kan ti lai very proud mu i lunghmuih biknak si timi te kha si. Mah vial khan van si seh law na van ka halmi chung zong ah khan a tlamtling lai na loin te ve ah a chambau mi si ahcun ka van peh ṭhan te lai. Kal ka vei lo ṭha lo ka lan ka lan Van van rem ṭhan ko van rem ṭhan ko. Ka lan ai rawk. Amah tein update pakhat ai tuah le. Amah tein update pakhat ai tuah le. Kan boss kha a line a van tlau i a van ra ṭhan zau lai cu kan hngak ko lio. Pakhat te laptop ka van lak e. Kawn thei ma? Thei ko, thei ko. Ka laptop ka ṭha ama te update sorry se ka ngaithiam ula. Si atu na van kan chimmi chung ṭha to kho cio po kan si a kan miphun atu kan cawlcang ning kha a van chim bangin kanmah tein i to a todel khawh ding kha a biapi deuhmi si. Cun van hel rih ka duhmi cu atu lio ah CC hi lei ah hin kan lungthin fun dih usih law CC lei ah hin fun dih usih law zeitluk ṭhawng le zeitluk dawh in thla ram hi kan ser khawh hnga le CC lei ah hin kawn thei ma. Na aw van fiang deuh lo. Vei si vei si ruat in na biahalnak kha kho si law zeitluk in dah kan dothlennak hi hma kal lai timi kha na van hal duhnak si ko lo maw? Si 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 si. Okay, kai lawm. Se tawi deuhnak tein ka van chim la le te. Atu Chinland Council i a kalpi ning hi hi ka van chim lai le te tlawmpal te keimah ka theih tawk lawng te si tampi zong ka thei lo nanmah tluk hmanh khi ka thei lo men lai. CC nih a kalpi mi hi nation building le state building kha a kalpi chih mi si. Hi vei ah state khi nation nation building timi khi cu a va kau tuk le te atu state building a pahnih in a kalpi chih dothlennak zong a tuah chih a pahnihnak ah cozah zong a ser i cu khawh cun uknak lei phunghram vialte le admin vialte zong kha voikhat ah khan kalpi ai tim. Asinain CB2 nih hin cun atu tiang an dirhmun ka zoh ah khin annih an kalpi mi cu dothlennak dirhmun lawng khi si. Mah ti kha i dannak si. Atu CC a kalpi mi cu nation building he state building he a pahnih in kalpi dothlennak le zong a kalpi i dothlennak a kalpi hlei ah zeitindah acozah kan ran lai zeitindah acozah a ran lai zeitindah palik law and order a um khawh lai atu ah a ser cang kha mu acozah an um cang pahnihnak executive body um cang a pathumnak ah hluatdaw zong um cang cun judiciary timi zong kan nei cang biaceihnak zong kan nei cang a tangah khan zeidah um la ti ahcun khi zei kan ti lai a tanglei admin lei ah khan a van kal cang lai peng le tlang lei i ṭhithruai ning kong cucun sianginn zeitindah kan ran lai ti bantuk cucun sizung te zeitindah kan ran lai ti bantuk cun palik te zeitindah lungchung security kan ran lai ti vialte kha CC nih cun ai thlakmi si. Asinain CB nih cun mah bantuk tiang kha an tuahmi tuchun ni tiang ka, ka hmu lo ka theih lo ca zong si kho men nain a hmuh hrimhrim kha ka hmu lo. Le dothlennak kan timi hi a bianabia zeitluk in khuapi kan kan va ting khawh le kan va lak khawh ko zongah kan control khawh lo si ah khan cun kha kan tingmi le kan lakmi kha zei kan ti lai pakpalawng bantuk ah a cang cang ṭhan lengmang. Thisen tampi a dih, phaisa tampi a dih, minung tampi nih an nunnak an pekmi i kan lak ciami khua le vialte kha kan control khawh lo si si ahcun mah khakha kan dothlennak kha hnulei kan pil ṭhan lengmang. Le cucaah cun CB le CC kan control kan compare si si ahcun atu CC kalpi ning he keimah nih cun ka duh deuh. Zeicahtiah ahcun dothlennak zong a tuah pah, cucun state bill zong a tuah pah, zeitindah government a ran lai ti zong kha a tuah. A tuah. Kan dothlennak hi pup tiah van teinak van hmuh usih law, hlawhtlinnak van hmuh usih law, zeitindah cozah kan ran lai mu? Sizung vialte, sianginn vialte, cozah zung vialte, department vialte, zeitindah kan ran lai timi kha atu tein ready cia kan um hau cu. Atu ah CB nih teinak hei hmu hna sehlaw acozah an nei rih lo. Cabinet zong a nei lo, hluatdaw zong a nei lo, biaceihtu zong an nei lo, palik zong a nei lo. Zeitindah a ran lai mu? Na cucaah cun CC kan i fun khawh ahcun a ṭha bik. Cucun CC nih cun phuaisi pungche khan upadi zong suai cia ready te nei cang. Amendment tuah ding lawng kha tang mu. Okay, remh ṭhan dingmi lawng kha tang. Ready tein um. Ram i hruainak phunghram vialte ai ready. Cabinet an um cang. Hluatdaw um cang. Ṭiatuci um cang. Palik an i neih cang. Ṭha tein ready bak seh atu lio dothlennak kan kan tei si ahcun CC nih hin Chin State hi a ran khawh bak. Na cucaah cun CC kan i funtom si ahcun dothlennak zong kan ṭhawng lai. Acozah government i hruainak zong ah hin implementing a tuahnak run a tuahnak zong ah hin vei ah cik khat te ah khin aco khi Chin State hi kan control khawh dih lai i kan run khawh dih lai timi kha na biahalnak ah khan mi ah khan ka van chim khawh mi siseh law te tlamtling lo pin ka van chim ko i nan ka theihthiamnak ding ah Kan i lawm. Tuan kha ki internet line zeitin dah ka van um le rak ka ngaithiam law. Internet line ṭhat lo cu mah duh si lo le system lei van ṭhat ve lo khan cu mu. Le Naite ni new zong ti hin van hal chih ka duh rih mi cu naite ni Hakha thil lut tiang tiang hna Falam kham hei ti tiang hna ummi ah khan kan miphun le miphun mah bantuk i thil kan i tuahmi ah hin nangmah pakhat na dirhmun in a phung sam ko tim na ruah a ruang cu kan nih kan miphun cu atu dohthlennak a tuah cu mi mah mi zong kan si ah vakok te cu kan tar dih hna so a cheu pahnih ai tar zong a cheu pakhat ai tar zong um le hei chim duhmi cu vakok tuanbia kan zoh tikah dawtnak le zawnruahnak le tisa ngeimi si kan ti pengmi hi bantuk te hna miphun mipi ralkap caah mipi thawhbur in mipi nih chawva chuah in dirhmi phu simi lila nih mipi kha ei awk din awk ei lo tiangin an rak phihmi te hna teh nangmah pakhat na dirhmun in na hmuh ning kha chim ding ka sawm. Kan chim lengmang bantuk in te tuten kan dothlennak cu mipi dothlennak si le mipi nih mipi nih an dirkamh lomi zei bantuk hriamtlai hmanh sau a dir kho lo. Cucaah cun mipi nih mipi nih pekmi rawl kan ei. Mipi nih pekmi hriamnam kan i tlaih. Mipi nih an kan himter maw? Mipi bochan in dothlennak a tuahmi kan si caah hin mi zei bantuk dothlennak a tuahmi hmanh nih hin mipi ca ṭhatlonak thil hi cu kan a si khawh chung ahcun kan hrial ding si. Ral kan tuk hmanh ah hin mipi zeitluk in dah an fah lonak ding timi in ral kan tuk ding si tiah ka ruah. A bianabia khuachung ral kan tuk te hna zongah khin mipi hi zeitluk in dah an inn an lo ai rawh khawh lonak ding le zeitindah mipi hliamhma an tuar lonak ding le mipi zeitluk in dah an him khawh la timi tuak in ral kan doh ding kha a si tiah ka ruah. Atu ralkap cozah cu mipi le pi lo ti zong huar lo, mipi an har lai le an sifak ti zong ka tuak lo. Ani cu ṭhuat thlorh bak khan a ṭhuat ko hna. Zei ruangah mipi ralkap an si lo caah si cu. Le mipi ralkap ai timi mipi caah ral a domi nih zei ruangah dah mah bantuk phihkharnak kan tuah? Si lo maw? Mah le mah hngawng i rek i mah le mah sutse i tuah bantuk dawh si cu. An fim ahcun mu. Mah kha miphun a dawmi mifim mi rianṭuan ning si lo mah kha. Kei cu mah miphun le mah miphun rawhralnak thil tuah ka ruah. Zeihmanh sualnak a nei lomi kan mipi harnak pek te hna cu tuak u law kei cu sual terrorist bak ah ka ruah ko. Kha bantuk kha cu terrorist hmanh ah hmailei ahcun khi terrorist status hmanh ah kan chiah ding ah ka ruah hna. An tuah an tuah lengmang ahcun maw an tuah lengmang ahcun mipi nih zei sualnak hmanh an nei lo cu. Zei sualnak hmanh an nei lo cu mipi cu. Kha kan mipi lila nih khan dawh rawl an kan pek, ti an kan dinh, kuan an kan cawkpiak, hriamnam an kan cawkpiak, umnak hmunhma an kan pek cu. Mah kha theih zungzal ding. Mipi harnak kha a si khawh chung in hrial ding. Ral kan tuk zongah mipi an har la, temtuarnak an ing sual lai ti khan a si khawh chung in mah kha hrial i zuam ding si. Mah kha khoika ram paoh ah miphun a daw le ram a dawmi paoh nih cun ral an tuk ning si. Duhṭia ka ba si le paṭhama ka ba si zongah mah kha kha an rak tuahmi si. Atu bantuk ral lawng zong si lo. Le kannih Laimi hna cu minung tlawmte kan si cu. Ting tingli hmanh a tling lomi kan si cu. Atu lio le bang ahcun kha miphun tlawmte kanmah le kanmah kan i soisel, kanmah le kanmah kan i doh, kanmah le kanmah kan i tuk kan i thah, kanmah le kanmah kan i rem lo ahcun a donghnak cu kan mipi lila an ṭio te lai le kanmah lila kha kan inn le kan lo ah kan tlung kho ti lai lo. Tunnak inn hmanh kan nei ti lai lo. Mah kha dirhmun kha kan phan ko. Kan miphun bak a rawk lai. Le rawhralnak timi hi lenglei hnakin chunglei in a chuak zungzal. Chunglei rawhralnak nih khin uh, zei kan ti lai a dih dongh le rawhralnak a chuahpi zungzal mi si. Lenglei i lenglei ral hnakin chunglei ral hi ṭihnung deuh cu. Cucaah cun kan miphun kan lung ai rual lo i atu bantukin cozah pakhat tang hriamnam pakhat tang kan dir khawh lo si si ahcun kanmah le kanmah kan i tuk kan thah si si ahcun kan zapi tein kan rawkral. Martin Luther King i a chimmi te kha si ko cu. Unau bantuk in kan tlon kan lenṭi khawh lo si si ahcun mihrut bantuk in kan thi dih lai rak ti kha te. Mah kha bia kha tuten Laimi kan dothlennak ah hin kha bia te kha kei cu ka lung chung ah chuak zungzal. Cucaah cun kan lung a rual si. Hmunkhat ah kan zeidah kan common enemy zei bantuk dah kan ral a si. Zeidah kan target si timi kha philh hlah usih. Kanmah u le nau, kanmah thisa khat bak simi, miphun khat bak simi te hna hi cu kei cu a si khawh chung in tuk i thah lo ding. Mah kha kei cu ka dirhmun bak si. Kanmah le kanmah kan i do ahcun kan dih bak kan dih bak ralhrang zong ralhrang doh cu chim hau lo doh hau lo in ralhrang nih kan tei lai. Cucaah lungrual kan hau i funtom kan hau. Kan i funtom lo chung paoh cu ral kan tei la lo. Ai funtom lomi mah le mah miphun hmanh a daw lo kan i dawt lo chung paoh cu Pathian zong nih teinak a kan pek lai ka zum bak lo. Pathian nih teinak kan hmuh ding nak ding ca hin kan miphun lungrual he a kan hngah bak tiah ka ruah. Cucaah cun teinak rianrang te hmuh kan duh maw? Kan duh si ahcun i fun bak usih. Kan i fun le cangka Bawipa nih teinak a kan pek ko lai. Kan i fun lo chung kan kan i fun lo chung paoh cu teinak kan hmu kho rih lai lo. Cucaah cun teinak hmuh taktak kan duh si ahcun i fun bak usih. Lungrual usih. Kan hnu khi a luan ciami thil a cangmi ruang khi ah khin hmailei kan kalnak ding lam khi zei kan ti lai hong kan dawn bak hlah seh. Kan tuanbia khi kan tuanbia tu khi cu a ṭha bik experience ah khin a kan cawnpiaktu si seh law thil ṭhalo kan tuah sualmi maw kan rak i palh sualmi khi hmailei kan kalnak ding ah khin a kan dawntu si bak hlah seh. Mah khakha tuten kan dothlennak ahcun a biapi ngai mi si rua tiah ka ruah le te. Se mah ka van chim khawh mi si seh law. Kan biaruahnak zong sau cun donghnak lei van hel ka duh i nangmah lungsiherh zong van pe bel ti lo. Karen hi an rak ṭhawng ngai. Hriamtlai ahcun a rak ṭhawng bakmi an si ti cu tuanbia zong kan theih lengmang si, an chim lengmang zong kan theih. Sihmanhsehlaw Karen an kuai bantuk khin a donghnak ah kan i cheuhmalnak si lai maw, CB le CC tiang in kan van dir i pakhat le pakhat kan i dohmi tu hin kan i funtom lo si ahcun Karen bantuk khin kan kek kan kuai ti la khi atu Karen zong cu hriamtlai pahnih um le a ṭhawng bakbak ve mi an si tikah Karen an ṭhawnnak vialte kha ting Innsing tiang hmanh cozah tiang hmanh an phan dengmang cu makha khan Falam ralbawi i Chin Rifle zet an timi makha nih khan a hrang ṭhio nih khan a va bawmh hna le tikhan tiang va chuak. Atu zong kanmah tein ṭhawng tuk in a dir ko ding kan si ko bu ah AA kan vai sawm hna le ral tuk ding dirhmun kan phak tikah kan ṭhen cheu cang. Like tuanbia rak um cangmi Karen tuanbia he le atu kan Chinmi tuanbia he van zoh ik tikah ai ai khat ngaimi lo le makha tuanbia hoi khan nangmah nih zeitindah mihi chungin fimnak kan lak ding si lai timi kha na hmuh ton na hmuh ning ah le a donghnak lei zong nangmah nih mipi sin zong ah biacahnak zong kha van chim na. Se ve ah Karen khi nan theih ko lai minung tampi nih cun keimah nak nan thei deuh lai te. Karen khi Kawlram chungah Khrihfa hmasa bik an si. Pathian thei hmasa bik an si. Bawipa nih a cawisan hna i te Karen khi Kawlram chungah cathiam, mifim, mithiam sang, mi hmasa, cun Kawlram tuanbia zongah tamra a tlai hmasa bikmi, cun zei kan ti lai, Kawlram democracy kan van ngah le cangka ah annih cu Buchohci Smith Dun te, Buchohci Smith Dun zong kha Karen ṭhiamṭhiam. Cun Soba Uci te hna zong kai zoh hna ulaw kha lio cu annih cu vei ah ramdang ah sianginn a rak i a chuak cangmi an si hna cu mu tuk khin Karen khan rak fim. Bawipa nih thlaw chuah hna. Khan an hong um le a donghnak zeidang chuak ti ahcun an rak i fun tuk Karen he. Buddhist e ti zong um lo, Khrihfa e timi ruahnak zong kha rak um lo. Kha ti khan a hung um i a donghnak zeidah a um ti ahcun atu Karen kha ana zei kan ti lai ral an tho te ral an tho le Kawl cozah khan van doh. An van doh tikah khan zeidah a hung um kan ti si ahcun Khin Ngunt nih khan zeidah peace kha thok kha rak tuahpi hna. A rak tuahpi hna i zei khi peace talk hlan deuh ah khan zeidah um ti ahcun Kawl phungki pa pakhat kha missionary bantukin Karen ram an rak thlah. An rak thlah tikah khan Karen kha Buddhist le Khrihfa timi ruahnak kha mah kha phungki pa nih khan a rak chuahpi. Khate khan ṭhohhlan zi he an rak i bawm te khan Karen kha an rak khuai hna. Le mah ka khan DKBA timi le KNU ti kha a va rak um DKBA khan van chuak. Ti khan an hong kuai. Ane hnu ah khan border ka ta khan an van ser hna. Le te khan an hong um le anmah le anmah khan van i kap. Cu hnu ah khan anmah KNU chung zong ah khan Tatmaha ṭihnih tung le ti bantuk khan a ummi chung hmanh ah khan i rem lonak tete power i cuhkalnak te kha a van um. Le ne hnu ahcun Padung Mansia zong kha an rak thah kha mu. Padung Mansia zong kha an van thah te khan an vote num le ne hnu ah khan cun Mani Palo tiang khan an van lak. Le khi an khemh ngan bik te Mani Palo tiang khan an van lak kha dirhmun khan an hong phan. Le tuchun ni Karen he hriamtlai phun li phun nga deng ah an van i chuah cu mu. Atu Sawchit tu nih a hruaimi hna ti bantuk. Cucun atu Bu Mia fapa Nanda Mia nih a hruaimi hna Kawtu Kawtu Lepi nih army ti bantuk atu KN, KNLA an sarih cu mu. Cun DKBA zong cu an va sarih. Tikhan an va um tikah khin an lung ai rual lo. An lung ai rual lo ruangah khin kum 70 renglo ral an tho nain atu an ral tuknak khi teinak an hmuh maw an hlawhtling maw an hlawhtling bak lo. Zei ruangah tiah cun anmah chungah a remnak um lo. Anmah le anmah kha an i tu. Atu le bang cu khi mia uṭi pakhat te hmanh khi an lak kho lo cu zei ruangah mia uṭi kha an tei cang. PDF he na bawm an tei cang le zeidah a van cang ti ahcun sawchit tu nih leklak a ti le ralhrang an chuah bak khan amah nih hmunhma lak cu mu. Sawchit tu cu mi zei ralkap cozah nih an bawmhmi hriamnam zong an bawmh. An ralkap vialte hriamnam an pekpiak hna. Cu hni ah Kesinu tuahnak pahnih ai neih rih cu mu. Mah kha a neihmi si. Phaisa tampi lut. Mah kha phaisa a lutmi pawl kha ralkap bawl, raibawl pawl zong an pek hna le phaw ti khan an um. Kha a tuahmi Mia Uṭi hmanh kha an lung rak rual seh law Karen nih Mia Uṭi khi daiten ah khan a lak bak dingmi si. Kha liberated city a cang kho dingmi si. Mia Uṭi kha asinain an lung ai rual lo, teinak an hmu lo i khan an sung. Le tuchun ni tiang zong ah khin teinak hmuh ding tluk in teinak an hmu kho lo. Atu lung a lung ai rualmi atu kan timi hna TNL te hna MNDAA te hna khi zeiruang dah teinak an ngah? Annih cu an lung ai rual cu commander comment pakhat tang ah um tu tiah cun an tuk dir u tiah cun an dir i ngol u tiah an ngol kan i Laimi si lo khattele kan tuk ah khattele kan rak i ngol khattele kan tuk ah khattele nih an rak kan doh khattele kan va tuk ah khattele nih dalan an rak tuan khattele kan tuk ah khattele nih dalan an rak tuan khati lengmang si tikah ral kan tei kho ti lo. Le a ngaingai ti ti ahcun atu nuai u hlan zi van i thok ah khan mi zeidah raltu hmasa bik kan ti si cun Kalaymyo nai thok ku cu Kalaymyo Laimi bak nih dawh ralhrang an kah hmasa cem hna cu thalbak in cu hnu khoi dah chuak tumi Mindat Mindat nih an kah hna. Mindat an kah lio hna phaisa tampi Vauruang zong nih an rak au. Fundraising zong tampi kan rak tuah i kanmah le kan ti khawh tawk cio zong kha kan rak bawmh an si. Tuchun ni ah zei dirhmun dah kan chuah mu? Kha bantuk khan minung tampi CNF Victoria an rak ra, training an rak kai. A si khawh chung in fundraising zong an tuah i online zong siseh tikhan rak bawmh cio si. Tuchun ni ah zei dirhmun dah kan phanh mu? Ziah tuchun ni ah kan lung ai rual khawh lo. Si lo maw? Kha bantuk te hna khi ruah ngaingai kan hau. Ruah ngaingai kan hau. Le atu ning i kan cawlcang i hi bantuk i kan kuai sisi ah khan cun kan dothlennak hi kan tei ding hmanh ah khan kum hnih chung i kan tei dingmi khi kum li kan hau lai. Kum li kan tei dingmi khi kum nga kum ruk kan hau lai. Kum khat chung tei dik khawh dingmi lungrual i kum khat hmanh chim lo thla nga thla ruk tei tei khawh dingmi khi kum hnih kum thum kan rau kho. Le cucaah cun teinak te kan duh taktak maw timi kha kanmah bia hal bak ko sih. Hriamtlai zong i hal bak u. Teinak kan duh tak kan duh ko ah kan i fonh khawh lo. Tei hmasa ko sih. Cu hnu ah te ṭhok kan kan tei hmasa hnu ah cabuai cungah bia ruah ko hna usih ca. A ngah lo maw ziah? Holh ai khatmi miphun khat te kan si. Si lo maw? Atu CB hruaimi hna cu Falam deuh an si ko cu maw? A tam u cu. Ziah Falam le Hakha hna cu ai neih tukmi kan si cu. Kan holh 80% ai khat cu. Miphun khat kan si cu. Hakha Hlawn Ceu le Hakha Hlawn Ceu pa le Falam Hlawn Ceu pa cu unau bak an si cu. Si lo maw? Hakha Cinzah pa le Mara Cinzah pa cu unau bak an si cu. Thisa khat bak an si cu. Zei ruang dah kan i fun khawh lo? Ṭhutnak maw kan i cuh? Aana maw kan i cuh? Power maw kan i cuh? Zeidah kan i cuh setset mi si? Kan i fian bak hau. Le cucaah cun teinak kan duh taktak si cun i fun usih. Kan i fun bak si si ahcun atu rianrang tein kan tei lai. Kan tei khawh bak mi si. Khoika miphun hmanh i rawih hau lo. Khoika miphun i bochan hmanh hau lo. Kanmah tein Chinland hi kan tei khawh tuk mi si. Cucaah cun a donghnak a chim ka duhmi cu Bawipa nih hin kan lung ai rual caan hi a kan hngah ko. Teinak kan duh taktak maw? Teinak kan duh si ahcun kan lungrual bak seh. Bawipa nih sin in teinak cu um kan pek colh lai. Kan zapi tein lungrual tein hi ralhrang hi do ko hna usih timi kha fialnak he tuzan kan ka biachimnak cu van dawt ka rung te. Nan dihlak cungah kai lawm. Bawipa nih nan umnak cio ah in kilveng hna seh law thluachuah in pe cio ko hna seh timi kha donghnak te van chim ta ka duhmi si seh law te. Si kan Vei ah saupi kan ruah i zuat lei lawng hna bang kan ruah la ka ti nain lungthin ah khan van chuak ṭhan i Laitlang lei ah khan kan van pet Kawl lei hna kan van pet ṭhan i zei si poah ah tuzaan ah a chimmi a rak ngaitu vialte hna kan miphun ah lungrual kan hauh ning kha a biapi a tlangpi si ko. Kanmah Kaa tein thaw chuah i thawdawp i makha tim ko hna sih. Miphun dang nih kanmah le kanmah kan i dawt bantuk hin miphun ramdang nih hin a kan daw lai lo. Cucaah cun kanmah le kan miphun te tlaihchannak he kanmah miphun te kha a dirkamh in hmunkhat ah ṭuanṭi hna usih ti kha a van chim dum si. Kan i lawm. A kan zohtu siseh, a kan zoh te ding hna zong nan cung kan i lawm. Tuzaan i hika han caan a kan petu Salai Le Ram Thang zong na cung kai lawm i hmailei tu ah caan ṭha kan ngeih ṭhan si ahcun atu US lei update thar um ṭhan te lai. Mikhi tik zongah biaruahnak hika han kan ngei ṭhan te lai ti kha a van chim zong ka duh i tuzaan caan na ka pekmi cungah kan i lawm i an rak kan zohtu hna le an rak kan lengtu hna, an rak kan dirkamhtu hna nan cungah kan i lawm ti kha tuzaan ah ka hin biacah ka van duh hna. Hmailei ah caan ṭha kan tong ṭhan te hna lai ti kha ka han ka van chim ta duh. Chun ṭha mang ṭhan hau.